Hello, hello, dam maw, dam maw. Leitung kiu li a om Zomi, Laizom, u le nau, nu le pa, lawm le gual, a kuamah peuh, Zomi i minam min le ZIUS Media min tawh dam maw ci-in ah hong hopih zel ung ei. Tuni March kha 27 ni, Kawlgam a dingin Fascist Japan langdo ni ci mai ni in, ahih kei leh kumpi gilo, ahih kei leh galkap kumpi, thuman lo galkap ki-ukna langpan ni, ZIUS Talk Show nambat 28na hong kithawi zel ung. ZIUS Media tanu pawl i hanciamna tawh hong kithawi ung in ah, tuni technical issue ahih kei leh haksatna tuamtuam, program crash na tuamtuam hangin, a hun manin ah hong kah zo kei ung in ah, hong ngak tentan a kuamah peuh nakpi takin lungdam in ka hi thei zah un ah hanciam in ah hong kithawi kik hi ung ci a masa in ah hong gen nuam ing ei. Kha leh tuni ZIUS Talk Show ngeina mah bangin kal nih hala i bawl hi a, ahi zongin nungkal sungin ah ZIUS Talk Show Special Edition i bawl a, tua mun ah Zogam galkapte thu kicing takin ah holimna i nei thei hi. Tuni pen regular program dan hi in ah, pongman a sisian dan hi in ah, ngeina mah bangin ah tuni a holimna nei ding thulu ZIUS kipawlna mabante hi hen la khatna, a nihna US politics le tu lian laite current affairs te, tua sungah COVID-19 vai a kipan a tuamtuamte hi hen la, a thumna i theihsa mah bangin tu lian laitakin Zomi khempeuh bek hi lo Kawlgam bup in ah, i zan sun le zan a i lunghihmawhpih, i ihmut theih loh lawh Kawlgam le Zogam dinmun tawh kisai in ah holimna nei ni. Kha leh tuni a masa in ah Zomi Innkuan USA kipawlna maban tawh kisai in ah thupulakna ahi zongin tangkona a nei dingin ah ZIUS Executive Director Pu Suanpi amah zahtakna tawh a sam hi ing. Pu Suanpi, nang hun nong zat nadingin ah hong cial ing ei. Lungdam ei le, a mun khempeuh a om leitung kiu li, Zogam, Kawlgam, minam dangte gam tuamtuam a om Zomi khempeuh le hih talk show a hong etsak mi khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing. Zomi Innkuan USA in ah tuni ciang dong note i thapiakna ahi zongin, a thu le la tawh ahi zongin ah, kipawlna panmun tuamtuam, sum le pai tawh ahi zongin, thazung thatang, pilna siamna tawh note i support ahih kei leh thapiakna hangin ah i minam a ding tanute tapate mah a pang thei hi ung cih tua hong gen nuam ing. In a diakin ah Zomi Innkuan USA in ah i theihsa mah bangin ah, ahih theih danin ah i Zomi pen minam picing ahih theih nading cihna tawh, ngimna nei a a kiphut kipawlna pawlpi khat ahih mah bangin ah Zomite a dingin ah ama ZIUSA i nasep theih ciangciang lam khat panin ah sum tha ahi zongin, thutheihna ahi zongin, thazung thatang mahmah a kisap leh zong, a kisap hunah zong a pia ding cih ngimna tawh a om ahih mah bangin ah Zomite khempeuh tha a dingin ah a tawntungin ah mapang in ah thana sem den hi cih tua zong khatvei hong kiphawksak nuam ing. In tua mah bangin ah Zomi Innkuan USA in ah kipawlna board sung panin ah tanute tapate kiseh in ah tuate in ah mapannate a tuamtuam ama nasepna ciat ah, silbawl ciat ah, gentehna in ah information lam tawh kisai hi zongin, tua ciangin ah technical lam tawh kisai hi zongin, tua ciangin ah Zoom office lam tawh ahi zongin, genvai lam tawh kisai hi zongin ah, accounting lam tawh kisai hi zongin ah nasep tuamtuam kinei takin ah, tua bek tham lo in ah, kipawlna board tawh kisai kizopna ahi zongin, kipawlna pualam ah pawl, kipawlna dangte tawh kisai kizopna ahi zongin ah mapan theih danin ah ma kipang hi cih tua. Tua tawh kizom in ah a diakin ah genvai kipawlna zong kinei in ah, i genvai kipawlna ah nasep silbawlte, i Zomite luang kipham nading, Zomite khat le khat ki-itna kilah nading ci-in ah, ngimna ahih mah bangin ah tua dingin ah kigel in ah a dah a kap mite, genvai a hong lutte ahi zongin, a hong lut lote ahi zongin, amau ngah ding a kilawm hamphatna ciat Zomi Innkuan in deidanna om lo in ah na kisem in ah kipang hi cih tua le tu laitakin zong kong gen nop ah Zomi Innkuan USA genvai kipawlna ah mi thak kipawlna ah a lut thak utte sanna ahih manin ah kipawlna ah a lut thak ut genvai tawh kizopna a nei thak utte in ah tu kha sung le mai kha sungin ah ei mun le mual a om genvai tanute tawh kizom in ah kipawlna ah genvai sungah kilut thei hi cih tua zong hong tangko nuam ing. Tua khit takteh lungdam huai ah Zomi Innkuan USA office tawh kisai in ah zong nisim a nasep silbawlte ah a kisamte hong vansak dingin ah office lam office manager kinei in ah i Zomi a dingin ah itna a hong nei mi pawlkhat bangin office a dingin ah panpihna zong hong pia nuam ung cih khawng zong kamlam om ahih manin nakpi takin kilungdam in ah tu laitakin ah Zomi Innpi Thalsa a office sunga dingin ah i zat ding a kisam a kigelgel laitakin ah sawt lo in ah zong van thak khawng zong mun tuamtuam panin ah Zomi a it, Zogam a itte in ah zong hong kipawlna a dingin ah tha hong pian mangpan ding hi cih tua zong hong gen nuam ing. In ah tua banah dena kong gen mah bangin ah Zomi Innkuan USA in ah i Zomi le i Zogam taisan lo bek tham lo in ah a hoih nading, a thahat nading, ama Zogam a dingin ah a thazung thatang pilna siamna neih le lam pangkhawm a nasep ding cih ngimna om den ahih mah bangin ah tu laitakin zong Zomi a dingin ah i Zogam a haksatna ci ni, i Zogam ah i tuah thu, gam thu, gam thu buai hangin ah mite in ah lungkham, sinkham, beidong ahih kei leh bang cih ding hiam ci a om laitakin ah zong Zogam a dingin ahi zongin maw taw a beisa in ah zong a kihuh khin ahi hih CDM sunga a lut mite hang a haksatna a thuak a diakin a makaite ahi zongin tua hang a haksatna a thuak mite Tedim, Tonzang, Kawlpi a om Zomite kihuh banah tun zong Zomi le Zogam i hut, i kepcin, i kepcing theih nading, i kepbit theih nading, a Zomi bek hi lo in ah i leitang ngiat mahmah zong i kepbit kul hi ta ahih manin ah cih lungsim ngaihsutna kinei in ah Zomi Innkuan USA in zong tua dingin ah mapanna i lak kul hi cih tua gelna kinei in ah tua dingin ah a fund sumzonna i neih kul ding hi ci in ah tua fund sumdonna min dingin Zogam Democracy Fund kici in ah tua pen tu laitakin ah USA a om Zomite a dingin a diakin kidong phot, kidong a tua tawh ma pang, ma kipan laitak hi. Tua zong hong piakhia u le nau, nu le pate khempeuh tungah zong i Zomite aitangin ah, ahih kei leh Zomi Innkuan US aitangin ah lungdam hong ko ung. Note hong piakkhiatna in ah i gam a dingin ah bitna le lungmuanna a hong tut ding cih thungetna hi. Tua mah bangin ah a pia nai lo i om leh zong, ahih kei leh i lawm le gualte zong a pia ut a om leh zong hanthawna ahih kei leh tha pia a i piak tek ding cih zong tua zong hong gen beh nuam ing. Tua tawh kisai in ah gamdang mun tuamtuam a om, US gam sunga om ahi lo, gentehna in ah Europe lama om ahi zongin, Australia lam, New Zealand lam, ahih kei leh Thailand, Malaysia, India lama omten zong i gam a dingin ah i gam sungah bitna le muanna a om theih nadingin ah gam sunga om mite nasep silbawlna ah i panpih theih nading, gilkial dangtakna a thuakte i huh theih nadingin ah tua bangin ah Zogam Fund khat nei lehang cih tua kisam ahih manin ah tua dingin ah i omna mun tek panin ah fund i zon tek ding cih tua zong a hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh hun khat ciangin ahi zongin ah a kisap tak cianga i sawk theih pak ding pen i neihsa a i om kei leh a hun tak ciangin a kisap tak ciang sawk pak ding om lo ahih manin ah cih tua tawh i mun le i mual a om ten ah eima i sep theih ciang tawh mapang in ah fund zong tek ding hi hang cih tua khat ken hanthotna kawm in ah thuzaksakna hi hen la. Tua ciang tuate pen i Zogam a dingin ah i Zogam puah nading, i Zogam zun nading, i Zogam bit nading, i Zogam ah lungmuanna a om nadingin ah i zat theih ding cih tua hong hanthawn nuam le hong gen nuam hi ing. In tu in ah Zomi Innkuan USA i mapanna khat tawh Zogam Democracy Fund zong a kidong tampi kingah ta in ah mailam ah zong tua zah sangin ah a tamzaw kingah beh lai dingin ah lamen hang cih tua teng a tom in ah ken thupulakna le tangkona khat hong nei hi ning ei le, lungdam ei le, moderator pu. Lungdam ei Pu Suanpi. Zomi Innkuan USA in i nasep maban pen zingvai nitakvai i neih, ahih kei leh day to day business a i neihte, lo kuan a kikuan kei ahi sam loh hangin virtual office pan mah in ah a beisa hun mah bangin kikalsuan thei a. En tua mah bangin ah i muan i suan ahi US gam sunga om Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam pan a makaipite le tangmite, palaite mahmah in zong a mun a mual ciat ah amau i mawhpuak tawh kituakin ma hong pangkhawm thei ahih manin tunin Zomi Innkuan USA picing takin kalsuan thei hi cih pen i mit in i mu a, nakpi takin lungdam huai hi. I theihsa mah bangin, typical kai Zomite a diakin US gam sungah Zomite in hih khua le tui a ding, gam le minam a ding na i sepnate pen in, full time ahih kei leh i neih val pan a i piakkhiat hi lo, ahih kei leh i hun le vai khempeuh tua hun ah i full time a kivakna tawh a kisem hi lo a, i part time i deihsakna tawh i neih sunsun panin ah zong khua le tui, gam le minam a ding i deihsakna i khenkhiat, i hun i vaite, i siamnate, a piakhia ahih manin ah angtanhuai lungdamhuai hi cih, a thakin ah gen beh nuam ing ei. Hai le a ban gen samsam ni in, tuni tawmkhat zekai kha i ciang, nisim maban lian mah tawh khat mah ve ahi veve. In, a diakin typical kai Zomite a dingin ah, i next generation te in i minam mangthan loh nadingin hong bangci bangin kikalsuan ding cih ZIUS maban lianpi mah tawh Youth Development Program panin ah Director le Board a Vice Chairman U Dong No hong om ahih ciang aman, hun hong zat nadingin ah zahtakna tawh sam ing ei. U Dong No, nang hun hong zang thei dia. Ahi ve, lungdam ei. In ka pau kiza ding lamen ing in ah, ka screen hong share sawm ning, share thei le aw le min cin, share thei le la hong pau ziau ning maw. And, okay, ka mu thei tam maw hi na. Okay, tua hin, i tua ka na khat uh in, ong, ngaisa ten ong ning liang na cin a yang a tang pen ong gen kik ning in ah, hi bel a lui a ka zat ong na khat kin hi koi basic training maw, hi pen batch 7 in, mai kal lam ciang man ding maw. In mai kal lam ciang man ding in ah, mai kal sawn lam ciang man ding in, tua hi kei la Kawlgam buai kei la man khin ta ding in, a tomin batch 8 a kibang pian mai na, April kha bei May kha kim a, a kipan ding maw, a lunglutna om la kingah in ong contact lo cin a kua kua maw, mun khempeuh pia lak ka hang, khangnote om phial ta maw, Michigan, tua ciang Kentucky, Tennessee, Indiana, Portland te pawlkhat om nai kei ven maw, in ong direct ong contact un la. Tua ciang Kawlgam pan om la zong Yangon pan om, Kawlpi pan om, Tedim pan om maw, kei theihna, Mandalay pan om nai kei ven. In tua hin, nong hanciam tek ding uh, tu hun ciang bang thupi semsem. And, a thei nai lote dingin ah ka ngimna ong gen kik ning in ah, hi tengah Zomite, minam picing suan ang maw, in ah tua ciang i ngeina, i culture, a hoihte i kem zawh nang. Hin minam picing gam khangto ci bel a tomin, ko ka tehna uh bel, Human Development Index maw. In hauna tawh, cidamna tawh, pilna tawh, average a kitehna pen tua tawh en hang in ah. Tua ciangin ah gam khangto te tangpi a gen dan a Japan, Korea a kipan kua kua na tangpi a, a pau a ngeina tawh kem zo zo. In tua hin ei US a kiom in ah, hi tam mai no ki mi kitawm mahmah. In tua hin hi tengah koi ci kem ding maw, tua pen ko i hanciam ding maw. A tomin gen pak leng hoih mahmah, gentehna bang hi leh high school, middle school ong lut te, kha nga kha guk ong bawl un ciang khit uh ciang number one, amau a ding a hoih, a nihna a, amau a ding a hoih ka cihna a, education lam zong kikai maw, basic level bel hi vive hi maw, ya ka curriculum te ong na khat leng. Ya, number four, number five education vai tawh cover maw, tua ciangin ah, number three, six, seven, rule of law le democracy. Tua khit ciang number eight bang thupi mahmah maw, hi bel fix Congress pan a kipass law hi sam kei ve na, hi hangin ah ko muhna ah Zomi a khang, US a khang Zomi ten bangteng hi leng kilawm, bangteng sem leng kilawm maw, bangteng pikhia leng kilawm maw, ci ta pawl in ko na kikum thei na ciang i basic Zomi history ci na, 1900 kim pan ci pang mai ni, i khup Topa te, ong tung Zogam a missionary ong tun a kipan tu ciang dong, big events teng ci ni maw, in a religion change, ei Zomi te law ki lai pen kim pan a tamzaw Christian a kikoi ci change, kikoi ci khel, tua pan a tu ciang kikoi, tua le government kikhelna kumpi ci ni, man ni le ukpi, tua ciangin ah, Mangkang ten ong uk, tua khit ciangin ah democracy tawm kiciam man, tua ciang communism tua na kibuai kik ci ta pawl. history maw, hih tangthu ci ni na. Tua zong tawng khawm khat in maw, tua ciangin ah a thupi mahmah hi personal finance ci ni na. A basic level man na kihilh thei uh maw, tua tak stock market bang a, a tangpi in bangteng, mipite in a bangteng thei le kilawm maw, in a professional ding cih bel sam lo in bangteng thei leng kilawm bangteng, a kan masa te den a kidop buai ci ta pawl maw. In tua hin, tua teng hin cin ka course uh hin, nong contact ding ong deihsak in a, tua khit ciangin a, tua kong gen beh nop ci ni na hi vai a, i global i ngimna i tun nadingin a, hih course ka piak uh pen, hih course in a, i Zomi naupangte ci mai ni na, Zomi picing le siamsin picing ong suaksak maw. En Zomi picing le siamsin picing i suah khit ciang mailam ciang i vision kitong ding tua pen kam kikhangto ding. Zomi picing ci bel, Facebook le kam bek tawh in a, minam i lo a i kamtanna tawh i ding ci ta pawl maw, tua ciang makaite in makai siam ding, a thupi zaw a nungzuite in nungzui siam ding. Tua ciang siamsin picing ci bel, i tan le kum tawh kituak a thei dingte thei ding. Sangkah nawn lote in zong laibu sim toto ding maw, gentehna ko bang le, book review nei pahpah maw, in a kalsim a chapter khat ta khawng hi in a, kha nih kha thum a laibu khat ta zo ding a. In tua teng hin, tua, amah a course met, hi announcement dan a ong gen hi leng tua teng hi phot in cin maw. In, tua khit ciangin a, a thupi mahmah ci ni na tua kong tawmcik kong gen beh dong ba, hi, bang a, hihte tuhun Kawlgam bang tuhun kibuai in a, kibuai semsem ci ni na. Kibuai semsem in tua pen, mailam ciangin a hih ta pawl thei ding thupi semsem ding maw, rule of law ei sung teng kimakaih ding. Tua khit ciang democracy ci pen bang hiam maw, in, Kawlgam khawng bang zong democracy kiding kitawng. Baya, sanda pia kipan a tuamtuam kihi in, ahi te hang, democracy nangawn ong kigensak le, a kigen thei phalo ding hon khat ki om maw. Tua sang a suk zaw lai pen, tua za ma, tua za phial ma a hoih lo pen. Tua le democracy na deih uh le, democracy ong kipia le no bang ci ding maw. In no, democracy pen ong kipia le na zang thei uh diam maw. In bang hiam, federation i cih pen bang hiam ci ong kidong le a kidong thei phalo suak. I dawn theih pat kei le ngah vat leng zong ei a ding a, tualgal pianna khawng zong suak thei a maw, tua ciang tua pawl kigin khawh thei ding, case study kipan a tuamtuam. Tua bek tham lo tuni bang hi zong, Kawlgam khawng pan zong ko guest a sam ding maw, Tedim pan a khangnote ci khawng, Yangon pan a khangnote, Kawlgam te news. Ei, i kal Facebook khawng pan i et zong bel om sam in a tuak taktak ten, ong brief uh, ong share le uh nuam maw, kitel zaw ci dan hi na, board khawng zong khun ka zong, mi sam zia ding maw. In tua in a tomin, batch 8 a sawt lo in kipan ding, nong lungdam lungdam le ong contact un ci. Ci teng hi lungdam ei, moderator pu. Lungdam ei, Pu Dong Nawl, thupi peuhmah ei. I vekal kai Zomi cih tak ciang tampi takin zong minam mangthang ding dan a ngaihsun in. Ahi zongin i gen thei zel, ei pen Zomi table a nungta Pasian in thupha hong pia in. I minam hihna zong kiptakin a kilen bek hi lo, second generation te in zong, first generation te sang bangin zong minam hong it thei zah dong ding, a kipan ta ding ciang nakpi takin lungdam. In thupi ka sak khat ah, dena na gen mah tawh, Zomi picing cihte bek hi lo in current political situation ahih kei leh i Zogam dinmun nangawn, US a tung khangnote sungah, inn lamah om, Zogam lamah om, Zomi khangnote tawh interaction kithuzakna nei thei in. Tulian laitak thupi ang, khuaitui i gam i lei ah mah tawh. Tuate zong, bang ci ding hiam, a kivan thei, a kikum thei, a kithuza thei suak i ciangin ah, a kigen thei zel ahi, US educated immigrant te mah in zong pianna gam uh hong van kik zo ding uh hi cih pen i mit a i muh bang ci leh a beisa hun a gam khangto mahmah i cih Sen gamte nangawn in zong tua dan maban zong a na nei ngei uh ahih ciangin a thalawp huai sa ing. Lungdam in thupi. Tua lo ZIUS kipawlna maban a dang khat ah, literature lam tawh kisai zong khantohna kinei cinin a beisa kum khat kum nih sung bang a diakin US gam sunga om Zomite khuapi Tulsa ahih kei leh Oklahoma State sungah i Zolai mahmah pen bel kumpi sangte ah mah tawh, curriculum sungah recognized subject khat, foreign language khat in ah hong kiciapteh theih nading ci a kihanciam toto. Kal khat khit kal khat a kipai toto suak in tun, Tulsa khuapi ah school district a nihna hi sa in cin, Zomi tampi a kah zawkna suak in Zomi sang naupang pen a tul a sim a kahna hi in. A na masa in ah Tulsa District, Tulsa School District hi in ah tu na nihna Tulsa Jing School District ah zong i Zolai, i Zomi, amau pau le Zomi language mah tawh, Spanish language, Chinese language cih dan in ah amau a tua dan in hong sehsak uh a. En tua lai pen bel subject lian ah class 1 kisin ding ahi lian nai lo hang, as a foreign language khat sin theih bek tham lo in ah Kawlgam pan in ah TOEFL i cih i phi dan in mah tawh Zolai pen a siam mah hi. Zopau pen a pau thei mah hi. Zokam pen a siam mah hi. Hih pen amah foreign language khat suak ahih ciang amah bilateral ci in, tua mah ding in ah English le Zomi nih ahi a siam khop a le amah pen bel mi pahtawina a ngah ding a kilawm hi cih hamphatna a piakna uh list sung ahih kei leh a ngah ding hi ta hang in nung in ah tua vai a van sang pan a thuneite ahi zongin tua lam a a nasem agency te tua ahi zongin ya kei le ya ED Pu Suan No, Pu Suan Pi tawh zong kikupna na nei thei ung in tu lian laitakin Tulsa khua sunga om Zolai lam a siam pawlkhat ci mai ni in ah, pawlkhat bel volunteer ci ni in tua volunteer te in ah TOEFL i phih ciang a test program teng mah tawh a om bang in ah Zolai a pau koici sit ding, tua khit ciang a lai a siam le siam lo koici sit ding mah tawh, lai sim dan a siam le siam lo koici tua test program pan a bem pan a i pat suak mawk in ah en bel i theih ciang en Zopau pau thei in, ei pau pau thei in, a lai a sim pen bai in ahi hang a, Zomi as a foreign language ding tak ciang a, ei Zomi sungah Zolai picing nai taktak lo veve hi ding hiam, laibu kician hong om lo mawk in tua test program ding pen a kibawlsa laitak hi in ah, hamphatna khat ah Zomi sungah zong muan le suan khat ei Sia Than Lian te pawl mah tawh en tua khit ciangin a sang lam pan in ah a review thei ding in ah Sia Kham Pi te pawl amau hong volunteer thei in ah en tua pen a sawt lo in ah sang ah kizang ding, a kitest thei ta ding hi cih lungdam huai thu hong gen beh hi ning ei. Khantohna khat ahih ciangin ah leiteng kilam Zomite in zong hong lungdampih nuteh cih hong tangko ning ei leh. Kha leh lungdam ei. Current issue, political, politics, US politics ahi zongin current affair tawh kisai update zong bawlsak ding in ah Dr. Do Khum na cial ing in ah. En tua khit ciang man, current affair ka cih ciangin ah COVID-19 ahi zongin a bang a tuamtuam mah tawh development amah i follow up tantan, hong deihsak zawh tantan, a hanciam in ah hong share ding amah zahtakna tawh sam ni in. En ama hun hisak ni ei, Dr. Do Khum hun nong zat nading in ah hong cial ing ei. Lungdam ei, moderator pu, tua hi in ah, US thu pen a hot topic taktak hi lo suak in ah tam gen kei ni in ah, President Joe Biden hong kah zawh zong a sawt nai lo dan suak kit in ah, a huampi in ah gen leng hong kah a kipan in ah executive order pawlkhat hong hi in ah, Keystone Pipeline i cih i, tua a kipan a tuamtuam immigration vai khawng bang khawng hong hih teng khit ciangin ah COVID lam teng zong hong van pah cih dan hi in ah, tua khit ciangin ah Congress lam ahih leh a Capitol vai teng mate Pu Trump hun lai sunga tua teng tawh le Pu Trump i impeachment vai teng tawh hong buai, tua khit ciangin ah tu dong mah zong President Joe Biden i a cabinet member ding pen a ki bangci dia, a ki Senate khawng a hearing khawng om lai cih dan in, tunai bang ahih leh a cabinet level in a bel Asian American khat bel om in ahi zong, a cabinet secretary lian pen Asian bang om lo cih dan, om nai lo cih dan hi in ah, Senator Asian American nih i neih Hawaii pan le Illinois pan a in ah Asian te, American te secretary maw, Kawlgam bang hi leh wanji i cihte khat, khat cih zong a hel lo pen, mailam a secretary nomination te ka boycott ding uh hi cih dan khawng thu hong gingkhia in ah ahi zong kinih maw, kilem kik in ah, mailam ah Asian American te zong hong hel ding cih dan, kilametna om cih dan teng tawh a buai suak in ah, a huampi in gen leng tunai bang ahih leh immigration lam hi in ah, i Kawlgam lam cih leh gam tuamtuam lamte hi lo zaw in gamgi Texas lam tawh gamgi in a diakdiak a child migration naupang neu laite hi in ah, a nu le pa in ah zia lai ah gamgi ah va kha ziau in ah cih khawng mate, tua teng pen buaipi a, a buai ci mai leng tua sung teng, tua vai om lai dan suak in. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah, ei tawh zong kisai zaw deuh ahi foreign policy, နိုင်ငံခြားရေးရာ tawh kisai pen amau re-engagement ci in ah, amah Democrat lamte muhna ah, President Trump hun lai in ah, Republican te i makaih hun lai in ah gamdang te tawh kilemna maw, kei le kithuahna, kipawlkhopna tawm cih dan in a muh dan suak in, tua vai pen hong van mahmah dan suak in, kei te bang UN bang ahih leh President Trump le Republican pawlkhatte muhna bang ahih leh sum khawng kipiapia in ah, ahi zong deih bang tak lo cih dan hi in ah, kei te bang in ah Human Rights Council khawng pan in ah a pusuaknate zong President Joe Biden hong kipat hun ciangin ah zong a member dingin a siau pah in ah, ahi zong tulaitak bel observer dan hi lai in ah, kum bei khawng ciang a full member suak ding, pan ding cih dan khawng in ah kigen hi. Tua hi in tua dan nengneng a kipan. Tua khit ciangin ah i theih ding in ah, Asia lam ah zong Japan khawng, South Korea khawng lam teng ah zong Secretary of State le Secretary of Defense, ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး le နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး zong va pai in. Tua khit ciangin ah nung deuh in ah Alaska Sente tawh va kimu dan hi in, Hong Kong vai khawng le hih Taiwan vai khawng, Tibet vaite khawng pen no US te in ah no na gam vai uh na cih uh hangin ah ko zong nawngkaisak hi, leitung nawngkaisak hi, cih dan in a gen in ah, Sente in zong tua teng nawngkaisak kei un, no zong picing zo kei uh teh, no zong buaina tampi tak nei uh teh, cih dan khawng a a kicihnate zong kisim kha tek dingin a lamen ing. Tua khit ciangin ah President Joe Biden mahmah in zong Russia zong na phin ci mai leng maw, amau opposition a langte a bawlsiatna vai tuamtuam khawng zong hi in ah, President Putin khawng bang, killer khawng bang na ci, a hun bang na om dan hi in ah, tua zong na lungkim lo in ah hong thum kik hen cih dan khawng in, ai kei le ki debate ni cih khawng in ah zong na invite in ah, a zong amau ki debate ding, tua vai kiphisian kik ding hun bel lem nai lo dan suak maw. Tua hi in a huampi a gen le hang in ah, tua vai teng hi in ah, President Joe Biden mahmah in zong a first conference pen zani hiam, zan hiam khat ah mate, a nei hi in ah, tua mun ah bang zong immigration vai teng zong kidong, tua khit ciangin ah a tam kik ciangin ah na run kik diam ci in ah, a tam kik ciang kum 81 in ah run kik ning cih dan khawng gen dan suak in, tua dan teng, tua khit ciangin ah amah zong pen bangci dia, amah vanleng tung a kah ciangin ah thumvei khawng mah zong hong a kheng palkha in ah pawlkhat kilunghimawh ci vat leng maw, a zong in ah White House panin in ah a lem lo man hi, ama lam panin ah dam lohna khawng bang khawng a mate a tuamtuam hang hi kei ci a zong phisian gen kikna nei cih dan khawng hi in ah. Tua khit ciangin ah sipuai lam khawng bang zong in ah gen le hang in ah, tu sung teng bang ahih leh stock lam khawng bang ahih leh correction bang ni 33 bang a om ta dan hi in ah, inflation gui, sum lam khawng puambuh khawng zong na om cih dan khawng zong om maw. Ahi zongin ah stimulus package a kipan zong sum zat ding 1.9 trillion zong nung deuh mang pass in ah, mi khat 1400 tek pen a kingah khin, pawlkhat a ngah pan lai zong om ding cih dan teng tawh hong hi in ah, mailam ah a hoih zaw deuh dingin ah kilamen cih dan hi in. Tu sung teng bang ahih leh Secretary of Finance Janet Yellen le Chairman of Federal Reserve maw, tua Jerome Powell khawng zong Senate khawng, ai kei le House khawng in ah zong bangci dia hearing nei sang maw, thudotna nei cih dan in ah, US economy mailam a dingin ah koici pai ding cih zong tua a kigel in. A huampi a gen leng US i tu laitak pen immigration lam kibuai deuh in ah, tua khit ciang COVID lam zong hong nawh mahmah in, Johnson and Johnson khawng zong hong approve pai in ah, tua khit ciang zong a million za val bangin ah vaccine khawng lei thak cih dan in, tun zong state nga le guk bang pen a kisun nuam teng maw, khang cingsa a kisun nuamte zong kisunsak cih dan hi in ah, in ko New York pan zong kei zong zing ciang a nih veina kisun ding dan suak in, moderator pu zong khat veina kisun cih dan in, ci nopna ei mite zong a kisun khin, pawlkhat ki-om in a kisun ngeingai ding cih dan in, June, May kha bei khawng mate June cih khawng, July 4th ma limlim in a bel zo ding a ci dan in, in a nei ing. Tua hi in, kha khat sung in a hong ki tampi tak kilamdang ding in a, tua khit ciang in a economy zong hoih deuh in a, a ngei bangbang kik ding sang zong, a ngei bang bat kik theih nading in a hanciam cih dan hi in, tua ciang pen lawphuai le thangahhuaina zong tampi tak om dan in a ngaihsun ing. In Zomite i refugee vai khawng bang khawng pen amah kum khat a ding in a October kha khawng a gelkholh den hi in a, amau zong gelgelna nei sam in ten a, a sawt lo in a zong October kha zong tung ding suak in a, September, October kha pawl khawng a zong vai tuamtuam zong hong om thei kha ding in a lamen ang. Tua in a immigration vai pen, gamgi vai hong hi pan a refugee vai khawng zong pen a sawt lo hong pai ding in a thu le la tuamtuam zong pen update zong pai toto ding in a lamen ang. Tua teng hi phot hen o. Lungdam ei moderator pu. Lungdam ei Dr. Do Khup. And COVID-19 vaccine na da kidalna zatui a US a tung Zomite hampha mahmah i ciang maw taw, i hamphatna pen khahsuah lo in a, kei mimal min tawh a kuamah peuh kisut ding mah zong thupi sa ing. Den a Dr. Do Khup cih tak, lamdang ka sak bilbel khat ah, a masa lam a ko Oklahoma bang ci lehang, na masa ding pawl, i Kawlta pau le cian mah i la lam healthcare lam a nasemte, a nihna sangsiate ahi zong, sumbuk zuakte ahi zong cih bang dan a, a gual a gual a phase 1, phase 2, 3, 4 bang in ko bang a phase 4 bang a hong koih hi napi in a lamdangpi khat in a phase 4 te pen May kha bei lam khawng a ci napi in, en tunai nawh cih tak a hong kinawh in vaccine zong hong tung ziahziah hi tam maw. En tu kal sungah kipan Oklahoma sungah om mi khempeuh tungah kum cing khin, mun khat khat le khat kibang kei in health department ten bel kum 18 cing khin cin, clinic pawlkhat in 16 cing khin cin, kei zat clinic te bang siavuante bang in 15 cin khin le zong, amau approve nak a le kisun thei cih nangawn in a zong gen in a. En va pai le hang mun sun nading pen mun clinic zong om, ai kei le sang nangawn, biakinn nangawn a zong kisun thei. Zomite biakinn nih le thum a zong kisun thei. En tua va kisun hamtang le hang. En tua khit ciang, pawlkhat in bel ngaihsutna tuamtuam zong hin cin hi va kisun le hang i mimal mahmah i ci sa kikhel dingin hoih lo lam manawh ding hi a ci a patau zong om in, tua bang om hen lo in mipil misiamten limtaka research ai kei le study a bawl khit sa uh, mi tampi zong a sin khit uh cianga, thunei lamte in a kipsak uh zat dinga a phal uh ahi ciangin a, lungsim siangtho takin a zat dingin a tua thupi sa ing. En a diakin gam tuamtuam ah ci sem ni in a, ai Kawlgam mahmah a zong tuni ciang dong kisun kha nai lo bek tham lo kisun khuan a ngah sunsunte zong a lauhuai dinmun a om man gen mai ni in a. En zan diaka social media i mu mah tawh Kawlgam pana kisunte bang amah hi zatui vaccine pen bel a vot mahmah a kikoih ding kim lai, tua ci banga zong kem khol loin, en a mimal kua hiam cin a hong kidong hi le bel i dawn pah lian ding lah ding om sam kei nei hang, pawlkhat bangin sih lawh zawsop cih khawng in tua bangte mun a bel a mun a mual a omte in pilvang tak mai na, nang na ngaihsut vua, kisut huai le kisut huai lo pen no i theihna ciang tawh limtak na khin khai ding uh bel a kivaikhak thei suak ni in. En US lam bel hampha ci ni. En kisun hamtang ni ei. En tua hi leh, bang ci ding hia, mailam ei kalsuan duheng nading, zingvai nitak vaihawm nading zong tampi hong phatuam ding hi ci hi in. En sang bang zong, ko US system dan hi leh tun summer hong tung leh, sang kongkhakpi, inn lam pau le sang kongkhakpi hi ding in, tua khit ciang pen bel in person ci in a, a mimal a zong a kahsak nuam uh hi ta in a. En Oklahoma bang Tulsa bang en a, COVID-19 a ngah bel khang khang lai khang ka cih ciang a ngah om lai maw, 500, average 500 in a kingah lai veve. A hiang a si a mang lian pen tampi tak kiamsuk ta hi. Ei mi sungah zong bel, a nat lawh a sat lawh zong pawlkhat bel om in hiang kigen nuam nawn khol kei bilbel in a, tampi takin suakta takin kigamta ta, biakinn kizuan thei ta, nasepna nuam takin a kikalsuan thei ta hi cih bel, Tulsa khuapi panin a tua khat hong update thei ning ei. In khai le, tuni Zomi Innkuan USA maban ahi zongin US politics le current affairs mah tawh, tua tawh kisai tua teng hi hen la, thucin thutang lamah tawm khat gen pak ni, thucin thutang tek kong zing tua maina hiah media lamah mah tawh. Ya, comment hong piate nakpi takun lungdam, hok mah a ci den tua mana lungdam ei, general knowledge nong share te uh a ummawh huai vive hi in cin, aman ummawh huai a hong tuat in cin, hihte fact check hong bawl le cin zong, tua ka gen thute man mahmah hi cih man takin hong gen ngam ing. En vaccine zong kisun lua kisa ina tu bang i ban zong a na lai hi. Hih pen upmawh hi kei maw. En tua khit ciang tuni mahmah in zong, a dang khat ah, ya, Tulsa om Zomite sungah insurance na nei lo hang phamawh lo. Tua khit ciang zin le leng na hi a le gamdang US, Kawlgam pan ahi zongin ah mundang pan nong zin pak le zong phamawh peuhmah lo hi. Hih pen upmawh thu a gen hi lo ing, hok mah a ci hi nong comment upmawh hi dek suai lo hi. Nang tawh ki-debate ngam hing cih maitang kimu in ah maw hong challenge pah ning in ah. En tunin zong na pai mi na paipih ing, bangmah om kei, min kikhum kisun hi ziau. Mun khatkhat bangah drive through ci in ah tua munah kipai thei hi cih maw. Tua khit ciangin ah, tutung gam buaina tawh kisai Zomi min tawh gam Myanmar sungah mate pan theih nadingin ah ci in ah bangci ngaihsutna om hiam cihte pawl zong kuppih dingin ah tunglut hai cin mah tawh Zomung in ah kuppihna a min den ciang tua teng mah zong gen to ni mah tawh. In holimna nei ni, in den a ka ci a beisa ka gen theih mah bang ZIUS talk show hi in ah meeting hi lo hi maw. Meeting pen na nei nei ung. En hiang talk show sungah pen talk ding hiang, kikum ding hiang, share ding hiang mah tawh. Ko hong kikum ding, no na ngaihsut ding, comment hoih le thu kicing, kician vuicing nong kup vua le tua hong kuppih kik thei ding hi ung cih tua hong gen nuam ing ei. En tua khit ciangin ah a dang, ya, Matthias Singpu in ah zani Kawlgam ah mi 100 val a in si lo hi cih tuate pawl mah tawh. En na ne thei uh hiam cin, social media mu kha mah ung. A thu in bel kei a nunung ka muhna 80 val danin za ngel ing in. En den a ka cih bang kong zing, thuthang, social media, ZIUS media talk show hong en ten zong i theihsa tawm khat holim theihna peuh in gen ni ci le hang. En hih teng a bel tuni hi lai in cin Kawlgam ah zan hi ta, March 27 ni, tawlai ni, ai ke le galkapten Tatmadaw ni a cih ni in bel, galkapten ah amau i Tatmadaw ni celebration deihtakin bawl in, Russia lam panin ah kagwei du kagwei wunji mah tawh tua bang zong va kah kei in, a langkhat ah galkap lam a pangte a dingin ah lungmuanna ci ding maw ki, galngam thaltang dawh le ko him nei ung cih dan a, a galte a tona zong hi ngel in cin, Russia ten zong a gupna lam a kilangsak zong hi in. Hihte bel political scientist ai ke researcher ten en le a gen ding tam peuhmah un cin ei hong zing a ei bang a ciak a kikum ten bel thu khat bel om ai ve maw cih bel kimu thei. Tua kawm mah in ah i theihsa i muhsa mah bangin ah Kawlpi ah hi ta leh, Tamu ah hi ta leh, tadiakin Tamu bang zan hala kipan in ah na kikap mawk uh in ah, na kinuai cin maw, na kithuk ahih manin galkapte bang Kawlpi panin ah taito, battalion nih cin maw, tayan nih bangin zong va huh to. Tua pen bel lam khat panin ah Kawlpi ah om, Kawlpi khua, Kalaymyo tanya cin in maw, amau kigen dan a min khat lian nei uh in ah, CRPH in bel People Defence Force cin amau i security force dan in ah a min phuak uh in tuate bangin zong thauvui thautang mah tawh a na thuk kik ding galkapte hong tatsiat a le a kido ding lian a ready khawng in a na om ci social media sim kha hangin i khua i tui i gam i lei ah, a kibang ci ding ia sisan naisan luang a, bang ci ding i ngimna le i tupna taktak a tun ma in ah i galhangte, i salphate, i khangnote in ah a sihlawh nai loh ding pen bel a kuamah peuh in a diakin Tiv galkai Zomite in thungetna mah tawh panpih ding hiam. In, a hun nai lo in ah i puahkhap khak ding tua khit ciang, gambup ready nai lo ai ke le a nai ngai ye ya, sit ye ya, lampi tonkhawm nai lo pi in ah mun khat ah khua khat ah, bang ci ding a pat khak nai lo ding pen bel den ciang tampi tak gen to lai ni in tua khawng zong thu i za hi. Tedim Tonzang ah zong, bangbang hi leh galkapte i tatsiatna pen tua sangin hong suksiat zawk a leh ko khangnote ready hi ung ci bangin ah lai bangah zong om, siamsinte bang ka ready uh hi ci zong i mu a, hihte bel ZIUS Talk Show pana thuthak ahi lo hang, ina ZIUS Talk Show a gen hi ni in. En tua bang kalsuanna kei bangin ZIUS Talk Show pana a tom khat in a gen ni hi leng bangbang ahi zongin pawlkhat in bel kammal zadah thei in cin pilvang tak mai in a kalsuan ni maw cih pen a masa in a tua hong gen masa ning ei. En khai leh, tuni ZIUS Talk Show i ngeina dan mah in a thulu a nunung cin in a, Myanmar politics and Zogam politics tua lamah kalsuan ni inah, hih tawh kisai inah hong kuppih thei ding inah Dr. Do Khup le Pu Suan Pi zong om in, amaute a na kigin nading inah na cial Dr. Pu Dong No zong om inah, na cial khawng dingin a thu om dan teng a masa inah ken hong, tua ZIUSA talk show hong ente ahi zongin tuni a lawm le gualte inah a thu om dan i thei dan maw, i kikupna a nuam ding inah hong bangci ding a, a timeline tawm khat hong gen kik pang ning in, February kha ni 1 ni inah galkapte in Kawlpau tampi hong zang kha ning ei. Galkapte inah aana hong teng mah tawh, tua khit ciang inah ni thum ni li sung inah Mandalay le Yangon ah mipi inah lungphona hong nei. Tua sung teng mah inah CRPH February kha ni 5 ni inah hong kiphut. Tua pen Pyidaungsu Hluttaw Kozapyu Committee, Committee representing Pyidaungsu Hluttaw mah tawh, tua dan khat hong kiphut ci ni in, tua tengah masa inah Anaya NLD party pan inah, Anaya ci ni in majority MP NLD party pan inah 15 kihel in, a nungah mualtungmi party cih thei ding Ta'ang Palawng le Kaya pan inah MP nih in tun 17 pha ta uh. Tua tangthu khat, tua kawm inah mipi lungpho kawm inah kumpi nasemte sung panin siavuante inah hong makaih in, tua munah CDM Kawlgam a ding inah CDM i cih bel Civil Disobedience Movement ci uh inah, amau bel a wunthante i nuakna, ahih kei leh wunthante thuman lohna, galkap kumpi i thumang lo dingin thanem ding cih deihna hi cin in, tua teng om khin ci ni in. Tua hong kalsuan toto in hiah a nunung pen ah i theih ding mah bangin CRPH pen Hluttaw kozapyu, Hluttaw tang ahih mah tawh kizui inah Tamatate, a tainpin khan pogute hong kipsak to. In tua khit ciang Vice President zong nung diakin hong kipsak. Tua khit ciang UN lamah envoy, special envoy Dr. Sasa bang zong kipsak. Tanjung lamah CDM lut teng bang zong, Tanjung lamah CDM lut teng bang zong amau pan mun ciat ah zalian pipi mah tawh pia kekin mawhpuakna tampi tak pia uh. In mainawt in tangpi tangta zong kilawm mahmah a ka, tua khit ciang i Zomi level ah zong bangbang hi leh CDM movement a ding ahi zongin ZIUSA panin ah dena i di pu gen mah bangin ah Zomi Democracy Fund ahi zongin, CDM Fund ahi zongin tua khit ciang a khua khua ah kipawlna tuamtuam in zong ki raise ngeingai, kilunghimawh tekin inn lam zong kipuak, a puak nai lo zong om. Ci mai nin a tamzaw kipuak zo nai lo ci mai nin, tuni a laitak transaction haksa ahih manin. Hih ci bang om ngeingai bek tham lo, tua kawmkal ah Dr. Sasa i kammal mah zong hi cin, Federal Army zong a sawt lo in ah hong kiphut ding hi. Ahih kei leh government thak, a thak in ah hong kiman lang tangin hong kiphut ding hi cih khawng zong a lawphuai zong za. In pawlkhat bangin ah uang gen maw, ahih kei leh thutak kitel lo maw thei khangin, in Federal Army dingin ah Karente bangin ah join khin ta in a sawt lo in ah Yangon ah hong citet ding uh hi a ci bang zong om. Tua khit ciang Kawlpi a dena i gen mah tawh Kali Lungchong i committee ci ding maw, amau i defense force dan a form te bang zong Federal Army hi ta hi cih khawng zong om. Tua khit ciang Tedim Tonzang lama te bangin zong Federal Army kiphut ta ding hi. Ahih kei leh Tedim Tonzang Kawlpi a om Zomi khangnote siamsinte in kipawlkhawm in ah Zomi People Defense Force kiphut ding hi. Thauvui thautang zong kikaikhawm hi cih khawng social media tampi tak i mu a. Lamkhat panin ah lawphuai, thalawphuai le thangahhuai a om bangin langkhat ah zong tu lian laitak a dena latest news i cih, Kawlpi khawng ah zong kikap dekdek dinmun khawng ah hong om cihte pawl i ngaihsutte patauhuai lauhuai kei ci mai nin, i khua le tui sungah tualgal a piang ding hi ta. Ahih manin ah hih tawh kisai in ah gen ding tampi tak om in cin, tua teng pen social media i muh i hi in. Tua khit ciangin ah Zogam galkapte koi a om hiam? Zogam galkapte sungah galkap a sin ding pen 100 val bang India gam tung ta hi a ci tawh, tu lian laitakin ah Kawlpi dung ah bang sakhan hong la zo ta uh hi a ci tawh tampi tak om. In i theih dingah Zogam galkap i cih ciang ZRO, Zomi Reunification Organization le a diakin ah Zomi Revolutionary Army Eastern Command te a kici hi in cin. In tuate in ah zong pan hong la mahmah ta uh hi cihte zong social media i mu hi. In hih munah tampi takin i muhsa CRPH panin ah amau i thupulakna, amau i declaration le press conference tuamtuamte i khinkhai ciangin kei mina, kei mimal muhna le ZIUSA talk show te i muhna a kibang diam, a kishare le a kikum ding hi lehang, tu lian laitakah i din munah CRPH pen bel bangbang hi leh legitimate assembly, tayawin yuikauhan a phuaisi ai ke le parliament hi in ah, amau i background, amau i panpih pen Pyidaungsu Hluttaw panin ah MP 300 val bang pha uh hi cih pen i thei hi. Amau kalsuan luhek zia nung talk show in zong tawm khat gen kha hang in ah, amau kalsuan luhek zia pen a ngimna uh pen khatna ah bangbang hi leh, hih tengah zong a tangko sasa uh suak ahih ciang khatna ah galkap kumpi a zung panin a kilongkhia ding ci hi in ah, a nihna ah 2008 Constitution, a nihna ah Tamada U Win Myint le Nainganaw Taingpengkhan Pawgu Daw Aung San Suu Kyi te le a kimankhia bek manlang taka a suahtak theih nading, tua khit ciang a thumna democracy ngah dingin Federal Democratic Union lam khualam ding ci-in, a lina 2008 Constitution phiat dingin a thak gelh ding ci hi in, amau ngimna tua teng in. Tua teng a ngimna uh a tangtun theih nading a kalsuan zia uh pen amau i thupulaknate ahi zongin, a press conference te ahi zongin tua tungtawn i khinkhai ciang in a khatna ahi ding uh pen, a thupi pen ah galkap kumpi a zung pan kilotkhia ding hi in ah, a gengen zah mah bangun Kawlgam buppi in galkap kumpi i deih lohna a zung pan kilotkhiat nadingin tulian daitakin mabanpi thum lakah amau i maban legitimate assembly te i tavuan mate khat om in ah, a nihna ah a kumpi nasemte in ah galkap thazawm nadingin a tha nawn loh nadingin ah CDM movement om in ah, a thumna ah Zomi, Kawlgam bup tangpi tangta in ah democracy a deihna pen tuni ciang bangmah lamdung ahi zongin, dan tuamtuam tawh lungphona nei in ah galkap langpanna nei ding cih tua teng deihtakin a kalsuan laitak hi a, tua pen galkap kumpi a zung pan kilotkhia nading hi in, tua lo, tua pen a galkap vai le ahih kei leh a galvai lamsang ci ni in ah, a langkhat ah politics nainganzi lamsang ah 2008 Constitution phiat dingin a thak gelh ding, tua khit ciang kumpi a thak bawl ding a cih pen a process a kalpi tampi a om hi in ah, ei i theihpih le amau i genna tungtawnin i khinkhai ciang ei pau in ah ei teng a kikum hi lehang, kalkhatna ah 2008 Constitution kiphiat pah hi leh zong amau i status zong a bei thei suak ahih ciang tua pen thakhat thu a kiphiat thei nai lo ahih manin a phiat ngam nai lo hi. Pawlkhat in kiphiat khin hi ci a Facebook a gelh zong om in a taktakin a phiatna uh a tangkona om nai lo. En tua a phiat theih nading a thak pen a ready theih nading a hanciam laitak uh hi cih pen i mu hi. Tua a thak a hanciamna sungah amau a gelh dingin ah National Unity Consultative Council cih khat form uh in ah, tua sungah CRPH pawlpi khat om in, a pawlpi nihna ah nainganzi party, political party pawl om in, a thumna ah thautawi pawl om in, a lina ah lungphona mipi makai pawl om in, hih pawl li teng in ah National Unity Consultative Council mate NUCC. Tua sungah, tua council in ah constitution gelh ding ah a vaihawm laitak uh hi cih pen i mu hi. Tua pen tuni a ei thu kikup theihna ci ding. Tua NUCC in ah tu lian laitak tu le tu kal sung in ah a kilamen pen bel amau genna ah bangbang hi leh, constitution, charter mate, constitution lam khat panin ah phoisi ochopong, chekhan mu teng mate, phoisi ochopong buppi hi lo in a chekhan mu teng tua khat, khatna tua hong gelh ding, a nihna ah tua a beisa kitel election tungtawnin ahi zongin, hih a charter tungtawn ahi zongin, tua tegel a zom thei ding dan khat mate, bang ci dia NUC, National Unity Government a form theih nadinga tua pen zong lo thong lo ni ci ding maw, dan khat a khun laitak hi tegel, a khun NUCC in a khun laitak hi a, hih pen a sawt lo in hong zo dingin ah a stakeholder den ah a gelh khoih li teng sungah hong chapia kik ding, tua in ah kikupna nei dingin, en tua thukimna a om a leh, a chekhan mu, phoisi ochopong a chekhan mu teng na, constitution charter teng mate, tua teng zui a a kik parliament in ah a detail in constitution gelh ding. Tua kawm in ah NUG, National Unity Government pen April kha first week sung in ah form ding ci Dr. Sasa in zong a sawt lo in kiform zo ding hi a ci ciang amau kampaute kuka kawm in a gen hi leh. Tua ciang NUG hong kiform ding ci hi in ah, a step om toto ci ni maw. In ei thakhat thu a zing le thai thu bel hi sam lo. En tua a gelh teng sungah a pana den a ka gen mate khatna a CRPH 17 teng member amau background a parliament om. Tua lo political party sungah bel tu ciangciang ei muhna ah NLD le SNLD kial, ci ni, SNLD in ka kial uh hi cihna bel muhna ai khang in ahi zongin, hih CRPH lama spokesperson te genna ah, tua SNLD pen bel UNA tanga a kah hi in UNA sunga kial teng in ah amah a endorse hi. Ci bang dan in gen uh in ah a makaite in tuate bel ei a phual a mun a mual a amau tawh kithuah a, a kidong hi lo hi ciang, ZIUSA talk show in media panin a kidong thei suak lo ahih ciang ei social media ei deih teng i khilbawlna ci ni. Tua political party background tua lo, NUCC sunga kihel thautawite sung panin ah, ei theihpih ciangah KNU kihel, ABSDF kihel mah tawh, tua khit ciang Karenni te kihel, tua khit ciangin ah Kachin te pen bel KIA min tawh kihel loin, za nungkal sawn a kiform uh, Kachin khempeuh pankhopna a cih mah tawh, cooperation committee khat mah tawh, coordination committee in ah amau kihel, tua khit ciang Shan panin ah RCSS, SSA te kihel cih dan. CNF te zong kihel cih khawng in tua pen gat thautawite a diakin amau NCA letmat thuh teng zong siksan uh hi leh kilawm in, NCA letmat thuh teng lian in bel a galkap tawh a thu ahi hang, a galkap lian ah thakhat thu a, a kilang panpai uh hi lo hang, a galkap lian tawh a kikhawlsa hi zel. Ahi zongin amau bel a kikal a omdan khat a kisap leh zong, gam phuh nadingin ah CRPH tawh semkhawm nung cih bang a lang a lang a taikawi thei dingin a kimawk dan in ah ei kongzing a ei political research a ai kei hi bel hi khang in ei numei naupang i muh dan ci ni maw. In tua khit ciang, a lina ah, 88 generation pan a makai pan a mah tawh, Ko Min Ko Naing le Ko Jimmy te a kipan pinya i, bang ci leh lungphona a nei makaite le Generation Z pan a makaite kihel cih ciang, kamdawn ai kei le kongzing pan a i muhna teng tua teng a sut hi ni in, tu lian laitak a i dinmun. Tua teng in ah hong gelh uh, a charter le and National Unity Government form dan ding a procedure ai kei le rules and regulation teng hong kipsak tak ciang kumpi hong thak hong phut dingin tabara pen U Win Myint zong hi thei hi lo thei, Daw Aung San Suu Kyi zong hi mai thei. Ai kei le amau hi nawn lo dingin a pualam a om a suaktate zong hi thei. In tua in tua government in ah Kakuei Wungyi form dingin Kakuei Wungyi in, tu lian laitak a om, a diakin Pima lam pan ci ni in ah Pima sunga om den a i gen mah tawh Pyithu Sit dan a amau le amau na kiform, bang e People Defence Force teng mah tawh tua teng pen hong kaikhawm ding. Tua mah bangin Aukchoyi lam sangah amau i ci ni a za dungin chak a la Pyithu Aukchoyi a sisian cia a ci ni a na tungtawnin mah tawh, Taine Pine pan ahi zongin tua khit ciangin ah, i Pyone ahi zongin cei aw ausu yat kuat a mah tawh hi Aukchoyi a siaman a suaina teu, Aukchoyi committee a bawl teu, tua teng pen tua government hong makaih ding mah tawh Aukchoyi lam sangah, Sityi lam sangah Kakuei Wungyi in a munmun a kiphut gen denan Kawlpi a bang, Kale Tamya cia a Kale Myo, Lungchongyi Security Force ci bang khat zong zan diakin a social media mu in tua bangte a kipan hi thei le bel CRPH in amau i order na i simkhakna sungah mun khempeuh People Defence Force ci dan in ah om min pua le a deih dan uh in ah ei zongin ah, mun tuamtuam ah amau min tuamtuam kiphuak ngel in kongzing a i zakna ah Zomite bangin zong Zomi People Defence Force phuh ding cih khawng zong zang in koi ciang tung hiam cia mun a mual ten ah hia talk show ngen ten thei zaw kha in cin. En tua khat hi a la tuate, Kakuei Wungyi in tua dan a People Defence Force a om teng le mualtung, a kia le Pine a om Tainda le Nitkan Policy teng hong kaikhawm dingin Federal Army hong form ding ci hi pan hi. En, ei i lawp luat le galkap, kumpi galkapte i ngongtatna tatsiatna teng i muhdah i bang ci dia i zakdah luat man le i thuaklah luat man le manlang takin ah kihemkhia zo le ci i lunggulh luat manin zing le thai thu ah thau khat sai phei in ah hong mangthang le ci i deih luat manin ah zing le thai in Federal Army hong kiform ding i sak le tua zong hi khin sam lo maw. Amau i nasep dan ah Daw Zin Maung cih takin ah, technical le a ground situation ah tampi tak a leptuah ding uh om. Gentehna pakin ah Shan gam bang hi le zong a Wate zong om a mah tawh Kokang zong om a ai kei le RCSS om, SSA zong om. Tua khit ciang Khamtung bang ci leng en Zogam galkap i ci ZRA Eastern zong om, CNF zong om ci bang dan mah tawh. En tua bang om ngeingai a ciang amaute pen bel gentehna NCA letmat thuhte bang ci leng, Bogyoke Min Aung Hlaing tawh, amau letmat a na thuhna vuah, amau NCA thukimna tungtawna, NCA letmat thuhna thukimna tungtawna gentehna in ah Zogam bang ci leng Chin Pyine bang ci le hang. En, CNF in Tedim Tonzang nangawn ah a mun le mual dan khat a ciaptehna a ngah bek tham lo a camp nangawn a nei thei suak in a Bogyoke Min Aung Hlaing pen kiman ding ai kei le a bei ta ding ama kumpi thuneihna a bei ding hi leh a NCA mahmah zong a taktak a a veilit nawn lo ding hi na. Tua thukimna tungtawna a piak uh mun le mualte nangawn zong a data khante i thukimna bangin, gentehna in Zogam, Tedim, Tonzangte bang ahih leh zong ei kiangah CNF in ah mun le mual a nei uh pen bel, ko gamah Zogam galkap nei ta kei uh ciang na mun na mual uh no, na ciah kik ta un, ko mun le mual na nung ci leng zong a kici thei ding dinmun ah hong om ta ci ni maw. En tua bang dan dinmun ah om in, en tua pen Daw Zin Aung cih takin ah a mun a mual a omte, amau Kawlte pau le a cih khan ne mi a dingin ah ei gam bang bel phamawh kei lai in ah, Zogam gal ZRA te le hih CNF te ciang bek a om in ah, sian bang ci leng tam peuhmah uh, en, a hawm dan ding uh, amau le amau kiset san dan ding pen haksa mahmah veve ding cihte, en, Federal Army phuh ding vai haksat dan, en, tua theihpih ni in, ahi zongin tua ka cih man a lungkiat nading le tha, pawlkhat in ah tua na thugente in ah mi thalawpsak lo hi hong ci thei in cin. Ahi hang, tulian laitak a dinmun le a mun le mual dinmun pen i tel ding, i khinkhai ding ka deih man ah hong gen, hong sutsuk ngeingai hi hang in ah, pawlkhat in zong ummawh thu teng gen hong ci kha ni cin, ummawh thu hi kei in ama ti nia chet teng le a press conference teng uh, Dr. Sasa gen teng na en le cin, ken ka mai ah ka koih lian ah kong sim kawmkawm hi in ah, en tua teng pen facts ci ni in ah, ummawh hi kei in news tua teng ah hong gen kik sawn hi ing in ah, tua ahih ciang ei mun le mual ah CRPH te i vaikhak dan ahih leh Federal Army a kiform ding ciangin ah, a diakin tunung a social media khat in a gen mahmah, ei sungah zong i share ngeingai mah tawh. Taina teng in ah, mualtung mi teng in ah, galkap nei uh hi, Kawlten nei lo hi hang cih tua mah zong a pata uh ahih manin ah, a Federal Army phuh ding pen mualtung taina le nekan phuaisi teng bek tawh phuh ding lian zong bel i theihsa mah bangin, i kibel pawlpih Kawlte in ah tua ciang taktak sang zo lo hi cih pen bel ei numei naupang i ngaihsut theihna ciangah, kongzing pan a i ngaihsut theihna ciangah kimu thei hi mah. A CRPH in hi thei hi leh ei lungsim bang le ei sun mang dan a piang hi leh tulian laitakin Karen KNU te bang tawh Federal Army hi cin kipsakin, KIA bangin la in Yangon bang ci tetin hi leh ci deisak ke. Ahi hang, minam tuamtuam kibel pawlna gam i hihna tawh kizui in a Kawl minamte a dingin ah amau galkap kician nei nai lo ahih manin ah hih People Defence Force pen a hoih a kilawm ciang khat tha hong neih tak uh ciangin ah a Federal Army dingin ah mualtung thautawite tawh hong gawm ding uh hi cih pen bel kikhinkhai thei ci ni ei. Ei kongzing ngaihsutna ciang tawh tua bang dan dingin ah hong pai dingin tua munah a thupi mahmah ah ei Zomite a dingin tuni hih thu teng kong sut ngeingaina pen i vei mahmah hi. Zogam galkap a kipan Federal Army ahi zongin, Democracy Federal, Federal Democratic Union ahi zongin, tua khit ciang Federal ngah ding i cihcih kama i gengen teng pen bangbang hi leh a tangtun theih nadingin ah, ei mun le mual cian mah, i khua i tui mah, i minam mah, i gam mah eimah i huk kul hi. Eimah in ah i kep kul hi cih pen ZIUS Talk Show panin ah keima mimal sandan zui in ah hong hanthawn nuam ing. Tuiva kai Zomite in zong i panpih a leh a huampi cih bang, a gambup a ding cih bang sangin ah Federal i cih mahmah zong a diakin US gam bang en pak le hang, a Federal Army cih danin ah gambup, US Army a om hang, US Army ten a gamdang gal ding bek a na en uh hi in ah, a na pang uh hi in, a gam sunga Oklahoma bang Federal kician khat hi in ah, gam sunga security ding, gam sunga a kembit ding pen Oklahoma National Guard ahih kei leh Oklahoma Police Force hi in ah, a Federal tawh kisai peuhmah lo hi. Tua hi ciang ei gam, ei mun, ei mual pen bel ei mahmah in minam khat, si khat sa khat, sanggam unau laizam khat, khua khat tui khat na hi mah na mah tawh a diakin Tonzang Cikha a kipan khuapite mah tawh a om ton Tedim, Kawlpi, Tamu Khampat a om ei Zomi laizam u le nau peuhmah in lawng khat ah i gin theih dingin tua pen thupi sa ing. Thakhat thu in lawng khat in ging ni in ah kipawlkhawm ni in Zogam galkap phun ni a ci ka hi kei a. Hih ci bangah Federal Army phuh theih nading dinmun a ciang a ciang pan a kihanciam laitakin ei munah ei na ready in ah, en a galkapte phin dingin a va kap ding ci hi lo in, ei lam pan ei gam a dingin ah tha i na neih nading, i kim i pam in hong zahtak nading, i thusun tena i gen, Constitution Charter ahi zongin mah tawh, a kigelh ding Constitution ah ahi zongin thu i neih theih nading, i makaiten thu a neih theih nading, i gamah a Federal Army hong kiphuh ding tak ciang i Zogam galkapte, ahih kei leh i galkap pen namdangte hong hih loh nading, ahih kei leh Kawlzang pana hong kahto galkapte pen i gam a bit hong kem galkap hong hih loh ding cih pen ei gamah ei Zomite galkapte mah ahi ding cih pen kei mimal sandan in, ei sandan zong kibang khol lo mai thei maw. Tha i piak le zong hih Zogam galkap dingin mah a pangte mah zong tha i piak ding pen bel hong hanthawn nuam ing. En tua ka cih ciang Zogam galkap na cih ZRA a ci na hiam zong kici thei in cin. ZRA, ZRO dinmun zong den ciang hun a lem a leh kei i mu galmun a ciang ahi zongin i theihpihna ciang kisutto lai ni in ah koi ciangin ah ma pang uh hiam ci ahi zongin mah. En tua mun ah a thupi mahmah ah federal a phu ding a i ngim laitakin ei gam ei lai mah zong en i huk theih ding kisam a, tua i ready tak ciangin ah, dena ka gen, kumpi thak National Unity Government in Kakuei Wunji Defense Minister hong phuh takteh amau i kaihkhopna ah ei i satan i ngah theih nadingin ei i bang ci ding hia, i satan ngah theih nadingin i panmun i luah theih nading tha le ngal na sit khol ding hiang, na khol khol ding hiang cih pen kidawm tak, pilvang tak mah ci ning in pawlkhat in zat ah in pilvang takin ah khuadakin kalsuan ding hiang cih pen kei kong hanthotna hi hen la, den ciang a ban i zop kei leng zom to ni in ah tua teng, tu laitak kei, Kawlgam le Zogam dinmun ka muhna hong sut hi ning in, ya, Pu Suanpi ahi zongin Dr. Do Khup le, Dr. Do Khup in no nong behlap ding uh, no i sandan maw. Dr. Do Khup nang, hun nang nong pan dia. Lungdam ei le moderator pu, tua hin kicing in zong zak nop peuhmah in ah, behlap theih ding om kei in ah nang i gen teng hi in ah, kei lam panin ah, a huampi in ah ka et et ciangin ah, nam thum in ah tawm hong kum nuam ing in ah. Khatna, i CRPH le i galkap Min Aung Hlaing te pawl pen kua tayawan zaw cih tua pen a kidemdem lai in ah ngaihsun ing. Legitimate cih. Mate ko legitimate hi ung cih dan hi kei in. CRPH pen pawlkhatte in online government khawng cihsak om in ah, bangci a practical a taktakin a bel, galkapte in a thau tawh hong uk dan suak zaw in ahi zong, a thu zui dan, 2008 constitution zui dan hi leh CRPH in a ko tayawan zaw ung cih dan suak in. Tua pen hong kidemdem lai hi in ah. Tua khit ciangin ah, a nihna pen non-violence, a cianphet tawh kisai maw, tua pen kidemdem ci mai leng. In CRPH in zong, hih Min Aung Hlaing le phuaih teng pen a cianphet phuaih hi ci a hong ci ngiat khin. Terrorist hi, mate ei kam tuhun pau dan ah ci dan in tua khit ciang, mualtung mite thautawi teng pen terrorist hi nawn lo hi ci a hong ci ngiat khin ci dan in. Tua hi in tua khit ciangin in ah, Min Aung Hlaing te pawl in ah zong CRPH pen tayawan lo a phuaih si hi ci a hong ci ngiat leuleu ci teng hi in. Tua khit ciangin ah, Tatmadaw ni ah i theih ding in ah, pawlkhat sandahpiahna khawng pan uh hiam, a bawl tawm uh hiam bel thei lo. Sandahpiahte in ah, namsau khawng, saili khawng, ahih kei leh a tuamtuam teng maw, hiam khawng bang khawng in ah violence hi cih pen, Russia, Duka Koi Yuan Yi pa zong hong lak in, tua pen international law hi ta leh international level ah pen ko pen tayawan a suya ko man in ah, a cian cian tantan, a cianphet taka sandahpiahte pen phiu khuan, phiu khuan, phiu khuai pai khuan mate, tua dan in ah kap khuan le khat khuan nei ung cih pen amau i let dan in ah tua hong laklak dan in ah mu ing. Tua hi in ahi zong CRPH hi ta leh, vai khat peuhpeuh hi ta leh zong, amau hong khah ciangin ah self defense, ei le ei kidal khuanna ci in, ahi zong Bu Chong San te i, Zebo Tong Cei hun lai pawl dan khawng mah, a ni ka song yan tu ku siapi tai cia da be hu yuai ci dan mate i neu lai kipan i ngaingaite pawl pen hong tung nai lo in non violence dan mah tawh a hih ding mai na zong pai lai. Tua hi in violence dan khawng hong pai kha le zong tua pen CRPH mah zong, international body, gam tuamtuamte in ah zong, violence a cianphet a phuaisi dan in ah sandahpiahte a kipan hong muh ding zong tua pen lunghimawh pian veve lai ci dan in ah mu ing. Tua vai. Tua ciang budget vai pen kilunghimawh veve. Budget le sanction vai zong hong kisai ci mai leng in. US ten bel, a billion khat val pen hong froze, mate hong frozen, hong kepsak in ah, hong pe nai lo suak. In tua pen hoih. Ahi zong a 5 billion la pen Singapore lam khawng tung hiam bang hiam maw. In ahi US Senate hearing khawng a bang khawng a zong tua mah zong pen na buaipih veve dan in sum tawh kisai. Tua khit ciangin a zinan lam zong pen France i Total zinan company ci dan in a galkap kum tampi tak kum 30 bang bel suak ta ding maw, tua lai pek a zinan vai mah ang kipan khin dan in a ngaihsun ing. Tuate hiang khawng pan ci dan tuamtuam gas man khawng pen million tampi tak mah ngah lai in tua pen US Senate nunga committee hearing a tua pen lim ngen in tua pen khaktan zo leng a sum ngahna bulpi tampi tak kikhak zo ding ci dan khawng in a kibuai. Ci dan teng in a budget lam tawh kisai. Tua khit ciangin a CRPH lian in a ong khah lo hang CRPH in a thau lei nading ai kila kisapna mun a zat theih nading in a US te i kep billion khawng pen ong zangsak un cih khawng a, ahi change.org tungtawn a petition khawng zong kinei. Tua khit ciang CRPH mahmah in a zong GoFundMe tungtawn a zong fundraise in a, tu sun ciang bang hi leh kei i muh lai bang in a tan thum le lang, dollar tan thum le lang bang ngah khin ta ci dan in budget lam sum zekna lam ding tawh zong bang ci a kibuai kei dan maw, tua dan te khin a nam thum dan suak in. Tua pen Nobel Peace Prize ding khawng zong 2022 ah pen kinominate ci mai leng in. 2001 pen bel President Trump piak sawm hamtang dan uh i tam bel thei lo ci mai leng. Pawlkhat te zak lo kal maw in. January kha pen a nominate na kikhawl ta in a 2022 a ding a kinominate ci dan in a tua pen non-violence ahihte a ding piak ding dan suak in. Tua hi na, hi ci in a ka et ciang in a koi lam in a pai zaw ding ci zong CRPH zong ngaihsut haksa a sa veve in a. Ahi zong deng ai ci dan a tayahuan ahihna zong len kip nuam. Galkap in a 2008 constitution pen ong phiat khin hi, ong len kip nawn lo hi ci a gengen sam uh hang. A tua i tungtawn siksan mah a, amau a zui kauh khan a kitel ai ciang in a phiat ung deih nawn kei ung cihna pen zong ong zang lo a, tua tungtawn mah ong hi in a, tua khit ciang in a NLD kumpi kum 5 a sem ding maw, tua pen March kha 31 a bei ding in a, April 1 a pen a tam thak nang kipan ding dan suak pan in a, tua zong pen amau a ngak lai dan tawh kibang in a, President le tuamtuam a cabinet te in a ong function thei nawn lo, na ong sep thei nawn lo ciang in a ci in a, amau zong CRPH in a zong wanji thum le li khawng amau ong phuaih tua khit ciang in a, a wanji lam pan zong ong lem khat maw, tua daw tettet khai hi Min Aung Hlaing te pawl i a zatna mun a lumu kesen yi a pa zong ama i omna ong lem kik dan suak ai tam tua zong a wanji panmun len kik sak ci dan suak in March kha 31 ni ciang pen tua dan in a ong zom ding dan in a kei i sehna dan in a om in. Tua in a April kha ni 1 ni pen in a wanji bang ci a tam a thak ong kipan ding tuan CRPH zong tayahuan ahihna zui mah a zong April ni 1 ni lap in a kei ummawhna ah tam kik a ding in a, cabinet te, wanji te, a thak te, tua pen pulakna ong nei kha tam in. Tua bang hi le zong maikal ah, maikal sung in a tua pen ong pulak thei ding in a kei muhna hin. Tua te ong pulak ding in a tua khit ciang in, tua hi le President le wanji teng ong pai ding, presidential teng om ding, tua khit ciang CRPH pen a Congress tan ong suak ding in. Tua in a CRPH min tawh bang ciang in a nang sem thei ding hiam cih leh ding a moderator pui gen dan mah ahi, constitution pen lem nawn lo in a ci tua pen phiatna nei ding in a tua khit ciang a kum tampi tak mah kigelngel khin veve ahi, federal democracy zui a constitution pen a draft pen ong propose ding in a tua pen ong sang ding in tua i dungzui a pen federal army khawng bang khawng pen ong kipan ding dan in a mu ing. Tua in April kha sung zong pen ong lem ding ci dan in. Ahi zong in a tu sung teng pen a ni tawm in a thahna kikapna bang khawng pen a ong nawh mahmah galkapte in a tua teng ong buai kei in a tua pen a lungkham huai in. Tua kikal teng mah zong a thautawi lam teng mah tawh kiho a, Tua khit ciangin ah zong maitam a ding zong koi cih ding cih zong amau zong bu kawmkawm tawh, vai tuamtuam tawh mat le hen zong khat le nih a tuak zel tawh bang tawh hong hi kei in, a lem het lo maw, ding ai cih dan mah amau pen online government ci a pawlkhat in ah a telnop ding a gen dan ah, amau pen tayawen a suya dan in ah, hih democracy lam a deih gamte le UN pan zong Secretary General kipan a tuamtuamte in ah zong bangci a sanna a muhna uh hong suak in, ahi zongin ah Kawlgam ah pen thau i muk mai mah, galkapte in zong hong len zo zaw suak in. Tua khit ciang zong UN i cihte, security, Human Rights Council cihte bangte mahmah zong i theihsa dan mah in ah zong a langkhat ah democracy deih lamte, pawlkhat ah a langkhat ah communist te, dictatorship te zong a hat mah, a kipawl ngeingai dan mah hong suak in, tua teng hi in ah, a deng a i cih dan a, CRPH pen tayawen hi lo maw a ci pawlkhat om hangin ah, galkapte pen bang le bang le amau pen lettuih taktak a pen ukna neite hi in ah, ci a zong a genkhiat loh hangin ah, tayawen ding mah hong paipai ding hi ci in ah zong a mu pen pawlkhat mah om khin, tua dan mah in ah zong Russia khawng pan zong duka koizi wanzite khawng va pai cih khawng, ASEAN khawng pan zong tua dan pian mah zong a mu kiom to cih dan hi in, hih CRPH lamte le hih democracy deih lamte bang thahatna bang hong kiam le tua dan in ah zong hong paipai zaw ding dan mah hong suak cih zong pen a beisa hun a i theihsa dan mah hong suak in ah, tua in bangmah a kigen thei nai lo. Tua hi in, CRPH te zong pen, deng a moderator pu i genna zom in ah amau zong bangci ding cih zong a haksa veve dan hi in, amau i bangci kamdawn zak khawng bang ahi leh, President U Win Myint hi leh Daw Su mahmah zong om lo, a makaipite zong om lo kawmkal ah, a i thei bangte kikaikhawm a, vai lianpi pen amau zong a khensat ding uh pen haksa mahmah. Ahi zong khensatna dan khat om kei le zong la, hong lem het lo, i theihsa dan mah in ah Zangkung a NLD zumpi mahmah nangawn zong mei khawng tawh a deng bang om kei ta maw. In bang ciang hiam cih lian bang kei bang follow up lianna pen news ngah kei sam ing in ah kang khin sam lo dan hi in, tena zong mei khawng tawh deng cih pen bel a video khawng bang thuat cih dan in, a MP a kipan zong a bei dong a zong a hih nuam in tua ciang zong pen hong lem het lo ding dan suak in ah, in amau zong CRPH ten zong a hun lem dandan in ah hih pen hong sepkhiat ding in ah ngaihsun ing. Tua in ah democracy deih lamte, mipi a tamzaw in ah zong hih Kawl galkap pen bel, Min Aung Hlaing le phuaihte pen hepkhiat limlim ding, a zi daw pong awng mi hi lo in ah awng zah mi mas cih dan hi in ah, tua pen tua dan in ah hong pai ding dan in ah hak, hong pai zaw ding in ah lamen ing. Ahi zong in ah deng a i cih dan mah in ah, thau muk mah hi in ah, hong bang dan hong pai ding cih pen kuamah in zong gen thei lo, CRPH ten zong thei lo ding, Min Aung Hlaing lian in zong mailam dan ding thei lo ding in, ahi zong tua pen tu laitak deng a i cih nam thumte kua tayawen le kua tayawen lo cih leh tua khit ciang in ah kua a cian phiat zaw cih pen a ki bang ci dia tua volleyball bang ai leh, a kipaupau laitak maw, no a cian phiat uh teh, ko a cian phiat kei ung a kici tuak, tua khit ciang in ah, CDM a kipan zong nei i cih pen Kawlgam budget a sum mah hong om loh a phamawh dan in ah, a sum lam zong kuan ngah zaw ding, kuan zek zaw ding cih dan hi a, deng a i cih dan in ah US khawng le gam pawlkhatte in ah hong panpih hen la, tayawen pen CRPH te hi ci a zong tayawen ah hong ci ngiat in ah, galkapte, Min Aung Hlaing te phuaih pen tayawen lo, terrorist organization cih dan a hong ci ngiat zo, hong ci ngiat ngam bang hong hi leh, tua khit ciang in ah tua billion 1, dollar billion 1 a kipan zong sumte zat theih bang hong om in, tua teng pen mual mi thau tawite a kipan le, Kawlgam Kawlte lak mah panin ah zong Federal Army a lut tia dingin ah zat theih ding thau hi thau tang a kipan zong tua teng pen hong gel in ah hong hih zo le zong pen tua pen lamet om ding, tua pen ei deih kaih lam suak in, ahi zong tua bang hi lo in ah, bang le bang le tua ciang ding Sen le Russian zong panpih ahi ciangin ah ci a, a kilawm ciang bek tawh hong panpih a, GC a ding in ah Long term dan in a gel zaw ni hong cih khak uh leh pen tawmtawm pen hi a leh bang ci dia democracy deih lamte a dingin a damdam in a tha kikiam zaw dingin a Min Aung Hlaing lamte pen thahat zaw dingin a lamen ing. Tua hi in a short term a kilaihsak ding deih maw, ahih kei leh long term a ding hong ngelpih ding cih tungah zong kinga in a lamen ing. Tua hi in a kawm a tekin a i thuaknate nasia mahmah maw in tua kinawh deih mahmah ahi zong vai tampi tak mah zong a om zong a lem a haksa veve tuak dan in a mu ing, a lang a lang pan in a haksatna tuamtuam mah a om veve ahi zong tua teng pen ni khat khit ni khat zong news tuamtuam zong om thei, kilamdanna zong om thei ahi zong in a a huampi a kei lamet dan tua dan teng hi leh. Lungdam ei leh moderator pu. Lungdam ei Dr. Do Khup, hi mai, talk show ahih manin a thu pen a lang a lang a i khin khai ding ci moderator ka hihna tawh ka lunggulhpi khat hi in, danin thu om dan teng le tu lian laitak ka lunggulh mah tawh Zogam dinmun tawh kisai ka hanthawn nopna dan teng tawm khat ka gen bel. Kawlte pau le democracy in a su, ahih kei leh democracy deih lam mipi i gualzo ding lametna bek hi lo hen, gualzo ding hi cih lunggulhna ahih kei leh theihna ahih kei leh gualzo lo phamawh hi ci a hanciam nopna tawh tua lampi tawh dinmun pana a gen suak ing in. Tena Dr. Do Khup cih takin a langkhat ah zong challenge ci ni in a i tuah khak ding haksatna tampi tak bel a om. Dena cih takin a legitimate assembly pen CRPH ka cih hang, naingan taka international in tua ci banga declaration ang bawl ahih kei UN mahmah in hihte cih kipsakna bel hong om lo. Social media ahi zong news tuamtuam ah hanthotna campaign ahi zongin tua khit ciangin a panpihna encouragement cih khawng mah tawh thapiakna a om cih ciang bek hi in a, gentehna a nunung pen ah UN khutnuai a Human Rights Council mah tawh Council tua dan a amau i body nga sung pana khat ci ni in a, Security Council ahi lo, Human Rights Council bang a bel tua sungah member a kial Russia le Sen bangin zong bel hih galkap kumpi i pen bang ci ni a sohchahna ci ni maw, tua pen bel hong kankuan nawn sam lo. En a hiang a tua pen bel CRPH a pan a kipsak na hong hi khin nai taktak sam lo. Ci khawng zong om in tua mun ah bang ci ni a ei political scientist le research a hi lo hang kong zing a ei numei naupangte a dingin a tua ciang zong i khin khai theih ding tua le a diakin galmai samai a a tai mah tawh i khangnote in zong dada ka gen kong hanthawn nop phadiak pen bel i gam mah ei a dingin a minam khat hihna le gam khat hihna mah siksan tinten a en tua khat ei kiptakin na ding le hang a galkap hong hat a, a galkap te a lel phial zongin ei gam ah pen bel ei i thuneihna pen a na kip ding pen ei khut sungah om zaw in. En tua ka cihte pawlkhat in a minam vai le political, election politics dan a tuat in, gentehna Zomi party cih bang ZCD ahi zongin NLD ahi zongin cih bang na a na ngaihsun khaten a tuampi in zong sang thei khan uh cin a hiang federal i cih pen ei gam mah en i uk ding hi cih pen bel tua khat i buai veve, galmai i pai veve, i luang i khap veve mah tawh i nuntakna i piak veve, tha i kipiak veve pen bel i gam i lei a ding mah in a ngim ding hiang cih pen bel kong hanthawn nam man hi in a challenge lamsangin gen ni ci leng cih takin a, a langkhat galkapte zong bel amau mun ah bangbang hi leh a kimuang a legitimate hi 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 lo hi cih sang a amau pen ukna thuneihna a nei hi veve in tuni ciang a thau bu khang in a kongzing dongah innsung dongah naupai laite ahi zongin naupang bangmah thei lo khat a pate anga kap khawng zong a kap ngam dinmun ah hong om ci mai ni in a. Tua khit ciang tua ci bang dan a People Defence Force tuamtuam ahi zongin mualtung mi thautawi gentehna Kachin ahi zongin Karen ahi zongin en hong hat hi leh zong hih galkap kumpi zenzen pawlkhat in kumpi ci kei ni ci nai hang a beisa 2008 constitution siksan in a amau semi government khat mah hi manin tua kammal a zang hi ing in a. En hih galkap kumpi pen a ngongtat mahmah ahi manin i PDF, People Defence Force ahi a, Pyithu Sit ahi a mah tawh en mautong thautawite ahi zongin pen vanleng nangawn tawh a kap ngam, bom a khe ngam uh ahi manin a ei lam pan strategy i mapan dan pen tua i gal dingte i tha thei khol a i pan ding mah tua thupi pen ding hi ci a hanthawn nuam kawm hi ing in a, a langkhat leuleu ah A negative lam ahi het lo maw tawh possibility ci ni in ah, UN in ahi a, international ahi zongin a CRPH pen legitimate takpi hi maw teh. Amau bek dena Dr. Do Khup cih bangbang in ah, Kawlgam sum le paite, a representation te amau bekin vote nei ding hi cih lian tung kei a le, automatic a galkapte khut sungah om lai bek tham lo a, zana ai kei le tuni a, Tawlan Tamadaw nih a, Tawlan Nge nih a, Russia te ahi zongin, vai khat peuh a Sen kumpi a thu suahte zong i et takte bel, lawmte bel tua kipan, hong kilalsak ding, hong kithatsak ding uh in, hong bawlsia ding dena, bang ci dia, ca thiat pi tu au cho hi te bang zong, a ban taka hong kai sawm lai ding uh cih pen, hong om lai. A langkhat ah, 88, Aye Lo Pong cihte tawh a kibat lohna ah, a CRPH a thanem phial zongin ci mai nin, a thakhan nadinga a kipsak thei pen tangpi tangta in ah, nisima tuni dong mah thamu mai-ah lungphona bawl ngam, nam tuamtuam, lam tuamtuam tawh lungphona bek hi loin, thauvui thautang mai-ah ding ngam. A diakin tangpi tangta sungah a makai Generation Z khangnote pen bel a zahtak huai lua mahmah le, a kihahansatna uh, a kipiakkhiatna uh pen, gen theih loh zah dong dingin a lamdangah a thupi mahmahna, a luang nangawn uh, a bang ci dia, a pai ngam, a nuntakna a pai ngam, a si hang zong phamawh a sa lo zah dong ding a kipiakhia mawk uh ahih manin, tua in pen CRPH zong thahatsak ding. Bek tham loin CDM kumpi nasemte i nuamna zong, a genna ciang un ah, percentage tampi tak zong lawhcing khin ta, bek tham loin a tua huhau in a banking system hi ta leh, administration flow hi ta leh, mata tua khat pen tampi tak nawngkai khin ta cih pen bel thei hi hang in ah, a tua lam a lang a lang ah i et theihna talk show ahih manin i talk kiho a paupau a kikumkum suang ni nia. Comments pawlkhat in, hong genna ah kikumkum gengen kei un la, sep ding hong kikum un cin. Dena ka cih mah bangin hih talk show pen kikumna hi kei in ah, gen nawina mata sharing hi in ah, kikumna i cih level ZIUS in zong kinak kum mahmah ung maw. Denin ah, ZIUS maban a kicing in hong kigen kha lo bek hi in, Zogam galkapte i cih ZRA, ZRO te lam panin a kalsuan luhengna zong amau tung panin ah ZIUS tungah report ci ding maw, ahih kei leh hong share un cin kingenna tungtawnin Denmark in zong board le Congress tungah a kisam ciang hong update na uh kinei in. Tua tungtawnin ah, ZIUS min tawh hi ta leh, a mimal i ka cih thei zel kitulmawhna le lunghimawhna tawh hi ta leh meeting bang tampi tak kei mimal in zong ka na kahna om, ED pu zong, na kihelna zong om. Ni khat in a tawm pen khat panin ah nih bang, meeting a na kikah kawikawi, Kawlgam vaigam a om laizomte ahi zongin, i kibel pawlpi Kawl makaite tawh ahi zongin, mata sanggam Khalkha Falamte zong kikupna pen kinei to a, kikupna a kineih khit nungsang vai khatpeuh kihawm ding khatpeuh kinei to veve hi cih pen bel, a tuate a detail a ning a tawng in ah thu kikupna le official press statement hi lo ahih manin gen kul a kisa lo hi in ah, en vai hi tuni a bel, tu ngaihsut dan ki-sharing na hi ci a thakin ah hong hilh cian kik nuam ing ei. Khai le, ZIUS in ah political science law pilna siamna kicing a nei a ka muan uh, executive director zong panmun a len ED pu, Pu Suanpi in Kawlgam dinmun tawh kisai ama i ngaihsutna dan teng mah tawh hong sharing in ah Pu Suanpi a cial in ngei. Pu Suanpi nang hun hong zang o. Ngai ve, lungdam ei, in nak zak nop mahmah ei, na na ngai ngai ngin. In na tampi gen hangin news le hih thuthangte bel social media thungaite zongin ei teng kikup sangin zong a thei zaw, a tel zaw tampi tak om ding hangin a tua lam tam gen nawn kei nin, dena tawmkhat ka behlap uh ci nin a kicing lo cih in hi lo in ah, hiah lawm Do Khupte ahi zongin ah, moderator pute ahi zongin ah, tuate i genna ka behlap uh, keima i mimal ngaihsutna tawh ka behlap uh khat om in, tua pen, kumpi khat i legitimacy ci dih a, Kawlpau kawm le hang te a uan phin muh cih pen tu laitakin ah i Kawlgam ah amau, CRPH a kici NLD MP te tawh a kilam pawl le galkap Min Aung Hlaing pawl ci-in ah amaute gelin khel lehang, tuate gel pen no pen terrorist hi uh teh khatin ci, a langten zong tua mah, no pen kumpi hi kei uh teh, terrorist hi uh teh ci tuak. Cihnopna den a i gen i zak dan in ah legitimacy a kituh hi in ah, tua legitimacy pen i theih, i telsa hi mah leh khatna bang hang a kituh thei uh hiam, a kituh theihna zong om ci ni. In tua pen pi thum tawh kumpi khat United Nation ahi zongin, ahih kei leh international community te, leitung gam tuamtuamte a recognize theih ding nading un ah pi thum kisam in ah, three P ci ni in ah, P masa pen people, mipite mate. In mipite ahi in ah, tua mipi sungah pen khatna elected official cih om in, tua ciangin ah kumpi nasemte, ahih kei leh mipi nasemte ci zaw ni in ah, public servants, tua kumpi a dia, kumpi business, ahih kei leh gam le minam a dinga nasemte, tuate a kihel, tuate pen people ci-in ah ciamteh lehang, P masa, tua pen tu laitakin ah CRPH te in ah amau pen elected official ahih teh ko pen legitimacy nei ung, ahih kei leh တရားဝင် ဖြစ်မှု nei ung a cihna uh tua P khat amau ngah kha. Ci ni in ah, second P, a P nihna dingin ah power ci-in ah, power thuneihna, ahih kei leh a Kawlkam mah kawm lehang, aana, tua ah bang power teng kihel hiam cih leh legislative power, Hluttaw ah thukhun dan bawl theih nading thuneihna. Tua tawh kizui in ah tua thukhun le dante a semsuah ding executive power ci-in ah. Tua ciangin ah tua a kisepsuahnate pen bangci danin kisemsuah a, thuman le diktat a kisemsuah hiam cih a enkhia ding judicial power. Hih a P nihna pen tu laitakin ci lehang galkapte khut sunga om. Bang hang hiam cih leh amau thukhun a bawl loh hang legislative power zong a len uh suak ci ni. Bang hang hiam cih leh Hluttaw phiat uh ahih teh a tua tang ding amau. Executive power zong amau lawlawse-in ah a nei uh suak. Judicial power zong a nei uh suak. Tua ciah a P thumna ah policy. In tua banga gam khat in ah ama i thukhunte, programte, ahih kei leh ama i goalte a sep theih nadingin policy, gam sunga dingin ah, gentehna နိုင်ငံခြား policy ahi zongin, ပြည်တွင်းစီးပွားရေး tawh kisai, gamdang tawh kisai policy ahi zongin ah, gam sunga sumbawl paibawl nading tawh kisai policy ahi zongin ah, tuate a sepkhiat theih nading policy, a sem thei ding, a bawl thei ding ci-in ah hih P, a P thumna zong tua lai danin en lehang pen galkapte i khut sungah a om dan suak in, hih three main components ti dih ahi, P thum teng a neih uh takteh gam khat peuh in tua pen gam leitung bup kipawlna ahi zongin mah tawh, gam tuamtuam le international community ten zong hih P thum a nei minam khat le gam khat pen a legitimate government ci-a a ciamteh uh hi. Tu laitak pen P thum lak panin ah P khat pen CRPH in a len kha suak in cin, P nih pen bel galkapten a let lai mana, ko, no khial uh teh, ko khial uh teh ci-a, no man kei uh teh, ko man kei uh teh, ko man, no man uh teh, ko man kei ung ci-a a kinialnial uh hi cih tua hih P thum teng hanga, P thum lak pana a kisuhsuh dan uh hi ci-in ah tua teng pen a legitimacy tawh kisai in ah tulai i dinmun, i gam dinmun hi cih tua a masa in ah ken a hong gen nuam hi ing in ah, tua ciangin ah mipi lunglut lamah dena teng bel zong tampi takin zong a bang hiam tel mel lo khat in ah gen gen uh cin hong ci khan uh cin ah, a hiang tun pen a mipi lunglut zaw lam social media ah a piang ding emotion na, a emotion lam peuhmah hi leh kilunglut zaw pian ahi ciang maw. In Federal Army ci-in ah tua a Federal Army tawh kisai in ah, tua i gen nadingin ah ka lungsim sunga om federal le minam cih khat tua hong gen leng. Federal i cih tak cianga pen i theihsa te hi inah, lam khat pan ci lehang i minam a om mana, ahih kei leh minam tuamtuam a om mana federal kisam hi zaw in, a minam gentehna inah minam khat bek hi leh pen federal kisam lo ci lehang zong kikhial lo. Gentehna inah Japan khawng, French khawng pen amau minam khat nam ahih cianga amau gam khawng pen federal tawh kisai, bawl suk kul se lo, unitary tawh kibawl ziau thei. In i Kawlgam dinmun pen federal i cihcih maninah minam a om mana federal a kisam, federal kisapna a om a i gensa, i theihsa te hi. Tua ka cih pen ka gen nopna ah federal army i cih tak cianga pawlkhat in a federal army i cih pen a minam teng kipawlkhopna dana kituat loin, gentehna CRPH te army di dana tuat pian hi ve. Gentehna Zomi min tawh ahi zonginah minam min tawh army a om dingin a tua teng a kipawlkhawm dingin, a minam min tawh army khawng a om ding, galkap khawng a om ding le pen a sang zo lo ding dinmun khawng aw zong i om laina mel zong a kithei lo mate. In tua minam a om mana federal army a kisam hinah, minam a thupi mana federal army, minam a kithupisak zawk mana federal army a kici zawk. Minam kithupisak lo inah minam, ei mite zong ci khangin minam dangten zong minam a thupisak lo hi zenzen le federal army pen a kisam lo dinginah, naingandaw tatmadaw ci dia gam khat i tatmadaw galkap pen ahi ziau thei thu hi. Min, federal i cih tak ciangin a strong nation, weak national government cinah a minam thahat dinginah ahi zonginah gambup kumpi a thanem ding cihna, a thanem ding ka cih cianginah ama i cihcih pumzuih ding cihna lam hi lo cih. Tua hanga a minam pen kibulphuh hi. In federal army i cih tak cia zong ei minamte in i minam hihna a kithupisak, gentehna ei Zomite le Zomite in minam hihna i thupisak ding mana federal army kisam. Tua lo dang tu laitakin Kawlgamah Chinte ahi zonginah, Siante ahi zonginah, Zakhaite ahi zonginah amaute inah minam a thupisak man uh a federal army hong kisamin, ei ngaihsut dana federal army ah lutsuk un cinah a federal army pen Zomi min pua a, ahih kei leh minam dangten amau minam min pua a federal army a lut ding ahi ve. Tua hanga federal army kici, minam min a thupi mana federal army a kici hi zaw. In ei social media a teng i simsim tak cia, i tuattuat tak cia federal army a lut ding. Gentehna na Zomi army om kei le federal army a lut ding a cih cianga pen a koi ci dana amau i picture, amau in a lungsim a ngaihsun hiam bel thei sam lo. In a federal army a cih pen gentehna galkap sunga va tum limlim ding, CRPH te i vaihawmna army sunga va tum limlim ding a ci zong ahi hiam bel thei sam khangin, kei tel dan bang hileh federal army a cih tak cianginah amau i minam tuamtuam tuamtuam tenah amau i galkap nei tek dingin tua galkap tungtawna kipawlkhawm pen federal army hi ding hi cih dan ahi. Tua cianga federal army i lut uh leh, ahih kei leh federal army pana i pai uh leh pen minam tungtawna kipai thei ding dan hi. Tua hanga federal i cih tak ciang minam a kibulphuh hi inah, tua pen lam khat paninah ei mi ahi zonginah minam tenah i minam min ahi zonginah i minam itna, ahih kei leh i minam thupina pen i tel kul ding, ahih kei leh i telsa ahih leh zong i thaksuahsak kul ding cih tua khat. Tua lopi a federal ci inah federal mite in gen ta, ahih kei leh Kawlte, ahih kei leh Siante min pilzawte in gen ta ci a hoih inteh cih mawkmawk hi lo dana a tel takpi mah a i om ding cih tua khat. Tua cianginah a nihna ka gen nopah tun i gam bang a beisa in ka gen theih zel option a piang thei thu ding thu nam thum lakah, tua thu nam thum teng pen khatna ah galkap tenah hong zo kik thei ding, tua pen deihhuai lo. A thu nih, nam nihna ah mipi ten CDM movement le CRPH te i makaihna tawh a kibawl ah democracy dona mipi vaihawmna tawh federal gam, democracy gam ngah theih nading vaihawmna ten zo ding, tua pen i deih pen. A thuthumna ah, status quo ci ding in ah, kitel lai-a galkapte in aana a teng ma a dinmun tung kik ding, 25% tawh 2018 constitution mah kizang suak dingin tua mah tawh pai ding. Tua lakah a nihna a mipi zawh ding dinmun ah a result, ahih kei leh tua dinmun, tua thum lak panin ah a nihna a i deih penpen ahi mipi in zo dingin ah galkap ukna kizung lot ding, mipi in vaihawm dingin ah federal democracy tawh a pai ding hi lehang, Zomite pen hoh vo, na Satan uh a sabak ci-in a pheipi khat hong kipia ding. Sahawlna ah zong, ahih kei leh sabet savaina ah zong va kihel ta. Va kihel i hih takteh Federal Army sungah zong Zomi min tawh kihel ding ci ni. In kihel i hih takteh i sabak ding hong kipia. Hi hoh vo, no Zomite na Satan ding uh tua hi ei, hong kici leh tua i Satan pen ei Zomi sungah a sa pen i huan hong kul ding, maw taw. I huan theih nadingin i sem nen hong kul ding, tem le vanzatte hong kisam ding, bangci dih a, um le beel zong hong kisam ding, hiamhei tem zong hong kisam ding, mei le tui zong hong kisam ding. Tua ahih takteh tua dinmun ah i sa a huan theih ding lianin a hong pia phial hi leh uh zong, a tawpna ah um le beel, mei le mei bang hong kisam lai ding ci ni. Tua dingin ah ei Zomite in ah hih hun ah i ready hun, ahih kei leh i kithawi hun ta hi. I sabak hong kipia beh uh leh zong i huan nek theih i suah ding hiam cih khat maw. En kuamah, hih ka gen takteh kuamah a hih thei ding om kei cih lampangin a lak ding hi lo in ah, a pil a siam om kei cih lampang hi lo zaw in ah, tua dingin ah ei Zomi sungah i Zo, i federal cih pen minam bulphuh ahih manin ah federal kici hi in ah, tua i minam sungah i min khin ta hiam, i Satan, i sabeupi huan thei dingin ah i Zomi minam i min mah hiam, i ready hiam cih pen khatvei i ki-et phat a kul thei ding dan hi. In tua i ki-et phat takteh i ready nai kei leh koi lam panin ah bang kisam i hiam maw? I kisap bang a, gentehna in ah a sa sem nading hiam le tei kisam maw leh, tua i kisap leh tua lam pan a tua pen i zon kul ding. Ahih kei leh i sa huan nading um le beel, mei le tui kisam maw leh, tuate i kisap leh tua lampang i sep i zon hong kul ding. Tua ahih takteh lam khat panin ci lehang Federal Army zong hoih. Tua Federal Army khit takteh gualzo hang e. I gualzawh takteh i Satan pen i bangci huan ding hiam? Maw, i bangci huan ding hiam? I veng i paamte pen nation building ci ni. I innsak i innkhangte pen nation building, minam lamkhiat dan ciang a zo ta dan uh hi. Eiten pen gentehna in ah i emotion tawh galkapte in hong tua cih cih tawh heh mahmah i ve. Kiheh lua in, singkhuah suangtum tawh do kik ding ahih leh zong sih nangawn phamawh sa lo a, a kido ngam ding. Tua pen a hoih lo hi kei maw. Ahi zongin ah tua va do dingin ah singkhuah suangtum tawh a va sat in ah, a va sat lum hi phial lehang zong tua i sat lum mi khat pen i vui ding dan i kithawi khin mah hiam, ahih kei leh i kiging khin hiam cih zong om lai. In tua khat om in, ei mite a dingin ah ka gen hoih nop mahmah in ah, tu laitakin ah i emotion mahmah pen, ahih kei leh i lungsim ah mipi i thalawp mahmah pen Federal Army, Zomite Federal Army a lut ding ci ahi zongin, a lut kei leh zong, ei lut ding ci ahi zong phial a tawpna maw. In tua tengah i ngaihsut mahmah ding Federal Army i cih pen minam base a kibawl hi maw. In minam bulphuh a kibawl hi. In nang pen Federal Army dinga na lut sawm leh nang minam, ahih kei leh minam khatpeuh bulphuh a na lut kei leh Federal Army thei lo ding. Tua ahih takteh i minam bulphuh mah hong kithupi pen, hong pisuak pen, hong kisam pen. Tua i lut tak khit teh, i sep tak khit ciah, i saban, i Satan i ngah teh, i saveu i huan theih nadingin, a kisam vante i neih nadingin ah tuate pen i kisitphat, ahih kei leh i kithawi kul ding hi ci-in ah kei bangin ah tua lam ah, tuni takin ah tua lam hanthotna lam ci zawzen ni in ah hanthotna a suaksuak mah hiam bel thei khang maw. In ahi zongin ah tua tegel gen nuam ing. In federal i cih pen minam kibulphuh a, minam a kithupisak hi. Minam kithupisak ka cih ciah hih tengah a kawi la kut i om leh zong Pasian sanga minam a thupisak hi lo zaw in ah Pasian bawl minam a honor maw, a pi suaksak, vang a neisak hi in ah tua Pasian khit, Pasian le minam awl, Pasian maw, Pasian maw, minam cih hi lo zaw in Pasian le minam maw. In tua hi in ah tua tegel federal adingin ah i minam a thupina a kisap mahmahna. Tua ciangin ah minam min pen, gentehna in ah federal Kawlte ahi zongin ah minam dangte in federal a cih uh pen minam bulphuh a hong gelsak ding hi in ah ei minam bulphuh a i na din kul ding. Tua minam bulphuh a i din tak cianga tua mun pana ei satan ding, ahih kei leh ei panmun ding a hong kihawm thei pan ding hi. Tua ei mi na ding lo a, na om lo a i hih leh pen ei federal pen, federal cih zong a kul lo unitary ahi ziau ding hi ci-in ah tua teng tawh ken thu hong khup ning ei le, lungdam ei le moderator pu. Zang lo mai Pu Suanpi, na cih takin hanthotna bek hi kei in, thu theihna in zong kinei in cin, federal deih, federal ki-ukna deih, tun federal army deih. In dena ka gen mah federal ki-ukna deih le zong ei khua ei tui ei a ding mah lam ding. A lam thei ding dinmun ah thuneihna hong kipiak a le zong ei le ei kivaihawm zawh nadingin, i satan i huan theih nadingin mata. In i kivaipuak zia bukim mah tuna siamna kipanpan mun talent mata, i siamna kivaipuak zia siam ding dena, khangnote i kipattana sungah i manphatna, Zomi manphatna kipan mata, a capacity kicing taka nei ding. A thutheihna mahmah zong rule of law kician mah tawh kalsuan ding, thutak tawh kalsuan ding cihte pen a diakin ei Zomi sungah i kipattah mahmah a kul hi na. Ya, pawlkhat in zong comments tampi tak hong pia in, ya, Pu Suanpi gen zong ahi ka sak le ka thangahna ah a diakin Kawlgam cinin, a diakin Kawlgam 1947 Panglong Conference hanga ang piangkhia Kawlgam Myanmar naingan cinin ah Union of Burma, ahih kei leh tun Union of Myanmar ci phot ni na. In tua bang phadiak pen gamdang, India cih khong, US cih khong tawh kibang pek mah loin minam tuamtuam teng a kibel pawl a kilam ahih manin, a kibel pawlna, a federal hihna, ki-ukna lamah thuneihna bek hi loin a army lamah zong ei minam tuamtuam, ei minam galkap nei ding na cih pen a taktakin a kammal hoih le a gen kician thei mahmah na hi lam tua khat lungkim huai le thangah huai sa ing. Nilai cihtakin ei Zomi sungah election politics hangin ah minam vaibel thunungin ah koih ni in cih ahi zongin mata. A no minam vai, a miuta i khawngin ko bel naingan buppi, gambup vai hi ung cih khawng pen tu kei bangin CRPH te kalsuan luhek zia le amau i thu pulaknate uh ka khinkhai tak ciang tua ci bang maimai khawng tawh tu khang hunah koima khuasuak khel lo ding hiang cih pen a tangtakin hong gen ngam ta hi. En pawlkhat in election politics mah zong na sasa lai maw? En i mai-a nek ding liana hong kilui ankuang i nek khak lo hong kisuah i tunna nangawn hong kisun manin thangpai luan man khawng inah ei minam vai pen a thu nihna in cih khawng zong khangno sung mah khat le nih in zong Facebook khawngah a gelh giapgiap zong om hangin tuate zong hi thei le hong pilvang ta un. Federal i cih zenzen pen i minam le i gam a kibulphuh hamtang hi. Tua hi ciang tua bulphuh loin federal army zong piang pek mah lo ding hi cih pen mata. En hong piana le zong ei lo inah a piang hong suak dinga ei i innkuan sunga ding, i gam i lei a ding pen namdangte khut sungah a ngom lo hong phamawh ding hi cih pen phawk tek ni cih a thakin ah hong gen nuam ing ei. En tua ka cihte pawlkhat opinion kibang lo, sandan kibang lo zong om ni nei bel i sandan khat sungah a khinkhai kik cinin a second thought nei khin khol lo kei a kipan mata tangtaka kalsuan thei zong bel hi bilbel hangin ah a no Zomi, Zomi a kicite koi om na hiam hong ci giapgiap zong om ni lah. A tuate in amau i minam a dingin a kalsuan luhengnate uh pen hi thei hi leh kithusim ding, kizahtak ding. En tua mah bangin kei gambup a dingin naingan aw i, a kei le naingan i lam in ko, a miuta in ko, thosa sung bang a zong gambup a ding bek hi, galkapte hepkhiat nading bek hi cin, galkapte hepkhiat nadingin CRPH te i policy limtakin thei lecin mah tawh cin. Kong zinga ka mu hi phot in a, ko kiang mal Federal Army badge khong bang om hin, om thei le US bang dan le Federal Army dan ai le zong ken dan a, Federal Army hiah Zomi cih khong bang a kisuanhuai cin hi maw. Federal Army Kachin, Federal Army Shan cih a suanhuai hi na, a tua la om khol lo in, ei gam le lei i thuneihna le humbit nading longchong i keisa pen security pen minam namte tungah piak theih nading dinmun i kisacrifice na i luang tun Zomi sungah zong luang le ban tampi kipai khin ta. A sisan daisan zong luang khin ta, a tuate pen a mawkna a suah theih, a suah nadingin a kalsuan kha khial kha hel lo ding hiang cih pen gen beh nuam ing ei. In tua comments pawlkhat sungah, pawlkhat ei tengah a mimal lianin lo kei ning in a, Zomi MP te koi a tung hiam cih khong mah tawh, Zomi MP te in kei zong khat veivei ka ngaihsut khak thu hi in 2020 election lai in zong, Zogam bangah a diak Zogam ka cihte Tedim bang bek a zong Zogam makai nuam a kithawi pen candidate 30 val bang hong om in a telcing taktak bel li ci mai ni na. Tua tengin pen tun koi a om hiam cin a phuai maw, Zogam makai a kithawi khin tun koi a hong makai hiam cin. Tuate bel a mimal i phinna le i taihna hi peuhmah sam kei in. Ahi zongin, kei zong lunghimawhna tawh ka na dot kawikawi takte cin in i theih banna kei sa thei zaw zong om kha uh cin. Zogam pana NLD MP te bang bel ama mun le mualah ahi theih ciang un ah ma pang sam uh hi mate, a diakin policy lamah ka upmawh in ah, dena i gen mate, CRPH in ah amau NLD sungah policy making body ahih kei leh steering committee om in tua tungtawn in ah constitutional charter mate tua pian theih nading, tate detail hih theih nading ci policy advocacy a nei nei khawng zong om le kilawm ahi zongin a diakin i theih dia Tedim Tonzang pana MP te bang lakah khat khawng bek mah zong in tua dan communication ahih kei leh a pawlpi a CRPH tawh kizopna nei hi le kilawm, a dangte bel i theihsa mah bangin ah bilbel in i phatna lai kei, gensiatna lai kei, hi dang a gambup buaina, galkap, military coup, ana teng cihte le political experience a nei lua lian om lo ahih manin amau munte zong i telsiam ding maw. A nawngkaina ah galkap kumpi pen in amau mukha hi le zong a bawlsia ding a ready a om ahih manin telsiam ding. Tua lo, a minam party lamah zan a nena Pu Kam Lian tawh zong ka hopih le amau a ngaihsutna uh, hih ci bang cih za veng in ah CRPH lam in ah amau constitutional charter a gelh nadingin National Unity Consultative Council khawng phuanin tua sungah political party sungah SNLD khawng kial in UNA tang hi cin na theihpih uh hiam cih bel dong in ah. ZCD in a dinmun pen constitution gelh nadingin a beisa NLD government hun sung hi ta leh, mailam a ding hi ta leh, UNA tawh kiptaka kiding ahih manin ah UNA kalsuan bangin kikalsuan dingin SNLD in ah tua UNA tawh a kalsuanna pen bangci ding hi a, hong theisak dingin UNA sungah kikupna kinei toto ding hi cih ciang ZCD stand hong gen in. Ahi zongin ah a lunghimawhna thu hong gen ah, amah om le sam thei hi le bel hong kah le ut bilbel ing in ah, ahi hang zongin ah tu lian laitak bel amau a ki-expose nuam lo suak in cin, amau i san dan a bangbang le gam pen dena Dr. Do Khup ai Pu Suanpi cih takin ah legitimacy hong kituh ding uh in, mipi la hong hat semsem dingin, Generation Z te zong hat ding, Wuntan kumpi nasemte zong la hong khiam lo ding, CRPH zong ama tat zawh zahzah in ah international recognition a ngah theih nading hong hanciam ding, kumpi thak zong phut ding, a langkhat a galkap kumpi in zong a tutna pen a sih mateng hong dal ding ahih manin, i dinmun pen hong hoih het lo ding ahih ciang bangbang hi leh, hi political party te le ahih kei leh thautawite ahi zongin, mata CSO te ahi zongin, kimuhkhopna bang om thei le bel hoih mah ding hi cih khawng zong amau i ngaihsutna genkhiat ding hi lo a hong gen ahi napi in, a hi sungah dotna tuamtuam om ahih teh ken a gensak hi ning in ah, tua khat mah tua khit ciang, In hiah Suan No nu ta gen gen bek, gen ding bek hi kei in, ZRA te pen India lam hi in ah, Kawlgam lam ah ZRA om lo cih a, Zogam a dingin army kisam mahmah hang cih tuate pawl maw, tuate pawl ngaihsun a kicianna in ngaihsun ing in. En man mel man lo thu ama i san dan hi en la, ahi zongin ah i ci bang thu vuicing taka nong kuppih uh nuam. Tua khit ciang biak a Chelsea nau lakin ah i gam suahtak taktak nadingin ah civilian war ai kipat khiat lo kisam, kipang khiat, gal bangci dia civil war neih loh phamawh a ci ai tam maw, Zomite zong i kithawi hun ta hi, UN le US te la lamet bang lo ding hi, mataw ei le ei cia tua i gen teng mah tua zong a i thu a kizawi tawn hi in ngaihsun ing in ah, tua khit ciang le LM Lian in ah galkapte i kap ma MP teng kap masa leng ci in ah, tua zong ei le ei bangci dia belmang kinu i suah ding zong hoih khin tuan sam lo maw. ZRA pom sawm kei le khangno pawlkhat kikum in ah mun khat ah training sinin va pai suak le hang cin zo, tua dingin zong panpih leng cin hi hang i theihna khat ah Zomite bel comments piak ahi zongin kuppih lam bel kiva peuhmah bilbil hang in ah, Zogam galkap ahi zongin Zomi democracy front a ding ahi zongin ah panpihna na neih vawleng contact un cin nidang in ah talk show nih le thum tua ma in zong ka hi a, a taktak in ah talk show sungah comment hong pia teng bekin zong panpihna sum le pai na hih theih zan hong puak hi leu cin tampi kikaikhawm khin zo in ung hi. Ahi hang comments bek kingah in ah, panpih ta ni, panpih leng hoih ding hi a cici vive in hoih ding hi cin, hong gensia le kei a kipan a kiko hi kei ni in ah, i kam in bel panpih ding, panpih ding cih ciang bek gen hangin mi khut tawh gul man ding ah a kithawi vive tamzaw hang cih mataw ei le ei kitel i kithei ding tua thupi pen hi, thupi pen sa ing ei. Tua khit ciangin ah, LM Lian mah in ah Zogam MP te koi om hiam cin, den in ah tua mah zong gen hangin ah. Tua khit ciang Khual Tawng NL in ZIUS gen, hong gel siam leu cin Zomi Fund pen kum khat in ah tu za tampi tak kingah ding hi cin. A den a ED pu in zong tua ci bang mah mailam thapi khual nadingin a Federal Army takpi i deih a leh tua kipanin ah Democracy Fund min tawh US kumpi i thukhun tuamtuamte tawh i pen theih nadingin a Federal Army a ding, Zogam galkap ta ding cih min kiphua thei lo ahih manin ah Democracy Fund and US kumpi in Endowment for Democracy Fund a cih mah bang en zong tua khat a nei hi hang cih mah tawh. Tuate a tomin ah comment tuamtuam hong gen pak ning in ah, lungdam, comment kician nong kuppinate uh, nong thukimpinate uh lungdam in. En ZRA te, Zogam galkapte koi om hiam cih zong a ngaihsut huai in peuhmah bel hi bilbel. En kei zong mel theih le lawm le gual ahihna tawh kizui in le ZIUS tungah amau i deihsakna tawh amau i dinmun hong theihsakna uh tungtawn in ah a mabante zong in kong zing ai zang mah bangin amau zong Kawlgam politics i theihsa mah bangin ZRO Zomi Reunification Organization hi in ah reunification cin saklam sanggamte pau le tui bang gawm nawn nading mah tawh kigawm kik theih nading a kipawlna phungpi ci ni in ah tua hi in kigawm theih nading in ah talk show gen zel hang in ah a ngimna uh ah khatna ah India gam sungah international boundary hong kan ta nei mah India gam sungah political status ahih kei leh Zogam ci ni in ah tomin ah kician nei ding, tua mah bangin nisuahna lamah Eastern ah zong Zogam kician nei ding. Tua teng politically in mah tawh administration khut nuai khat ah ahih kei leh ei bangci dia kizopna le ki-ukna khat nuai om theih nadingin i mun le mual ciat ah political goals nei tuak leng cihna zui in ah i theihsa mah bangin ah zan nungah talk show sungah Zogam galkapte thu sungah i gen mah bangin Eastern Command cih mah tawh tua khang bang nei in. En a gen zah khat un ah Nagate mah bangin ah ED pu in zong hong explain in ah, a min a kibang, a bangci ding hi, a min uh kibang, a pawl min uh a kibat hang a political goals le a mi mahmah zong kibang lo a cih mah bangin ZRO, ZRA zong a ngimna le bangci ding, a mi le a min, a min le bangci ding, a dinmun a kibat hang a ngimna le ama platform ahih kei leh political goals pen kibang lo, khat pen in India gam sungah territorial council ngah theih nading, a khat in Zomi state ngah theih nading ci hi in. Tua Zomi state ngah theih nading a na hanciamna uh UNSC hun lai in ah pankhop dingin a na hanciam ngei uh. Tua khit ciangin UNSC hun hong bei takte 21st Century Panglong le NCA thu hong om in. Tua hun lai in zong Eastern Command lam pan a commander te Daw Aung San Suu Kyi tawh kimuh theih nading a hanciam ngei uh. Tua mun ah haksatna tuamtuam tawh kimu thei lo. Tua a lem loh tak ciang Northern Alliance te tawh zong kimuh theih nadingin ah na hanciam ngei uh in tua mun ah amau policy bel tua CRPH i policy teng bel na hi bilbel ci ni maw, nunga talk show a gen sa zong hi in ah. En galkap ki-ukna a bei mang nading, 2000 constitution phiat dingin a thak gelh ding, Federal Union lam ding ci hi in ah, Panglong Spirit siksan ding ci hi in. Tua pen bel tuni dong mah kalsuan lai uh hi cih bel theihpih hang. Tua khit ciang galkap nei maw nei lo cih zong kong zing a i zak suak in ah, CRPH te tawh a kithuzakna tungtawn un ah, CRPH tungah a galkap phazah uh ahi zongin mate, ko ka ina uh hih bang hi mate, tua khit ciang UFC tung, NCA Daw Aung San Suu Kyi tung mate, 21st Century tung, tate Northern Alliance tung, CRPH tungah amau i introduction a kei le a kimelh theihna tungtawn a genna uh ah, tulian laitakin active duty tua zah ka nei uh hi. Mate, ko i ngimna hih bang hi cih ciang pen bel limtakin pulak zo dinmun bek tham loin i Kawlgam sungah Zogam mun nih bangah zong remote camp zong nei khin zo ta uh hi cih khawng zong i za kha, tuate thangah huai nung in ah talk show sungah kigen khin ahih ciang a detail in gen nawn kei ning. Tua hang mah in ah zong a Federal Army hong pian nading in ah, den in zong tampi gen khang in Kawl tapa le sun yong khalok ci in ah haksan mahmah na ah, a NCA le mah an su masa pawlkhat in amau i represent na, amau mun le mual ahi hiau lo mun khempeuh pen amau gamdan in ah luah nuam, gentehna in ah, CNF bang in ah, ci kha dong Tonzang, Tedim, Chin Pyine bup luah nuam in tua pen bel a dang, Federal Army sungah kihel thei, ko gam ka lei uh ci a a hu thei ding, a ZRA a kipan mate, i sanggam Khumite dongin ci min mah amau a thau hi thau tang tawi a diang ahi nai lo hang. I theih kong zing ah i zak i muhsa na sang thei khin tuan lo. Zan diak a ai kei le tu nung a ana teng khit ciang a Kawl Yangon ah kiform mate, Chin Pyine sungah Lumyo Nuai Suh te i democracy a ding a tapbawng suh ci a ai kei le coalition committee khat sung bang a zong, tua khat a i army pen CNF hi cih khawng thu a na sun te hang, tampi takin zong na sang zo lo cih khawng zong, thu ei tuamtuam za hang maw, tua ei teh, ZRA pen, ZRA pen om bom lo cih lian bel zong in talk show in tampi gen a, a na ngai kha lo ten na ngai kik un la, om lua kisa in ah, kithuzakna tuamtuam zong nei khin uh hi cih pen bel kong zing pan zong i zaksa hi ci ni, nunga tampi tak a kigen khin suak ai teh. In tuate in tua hi leh a Federal Army dina i gen, National Unity Government hong kiform takteh, Kakuei Wungyi in Federal Army hong kaikhop takteh Zogam Zolei a dingin dina Pu Suanpi cih danin a mun a mual a a minam galkapte in hong din tak ciang bek a Federal Army kici thei ci i hih leh tuate e leh tulian laitaka khangno thautawi nuam a kithawi ai kei le zong a tawi khin, zan bang zong Kawlpi ah a kikap dekdek ta ci mai ni. Tuate tawh kizomna om hiam cih khawng zong a thei nuam om nin, tuate bel a mun a mual a omten zong, makaite tawh na dong un la, a zenzen in tua sangin tuate in a pankhop theih nading, Zomi a kiciten Federal Army diktak a i din theih nading, i gam i lei ai kei le i minam siksan a i din theih nadingin, en Team Galkai Zomite sung pan panpih nuam ing na ci a leh, en ZIUS in pen vaihawmna khat peuh ah board decision ai kei le Congress i bang ci ding a thukimpihna kila tawntung ai teh tua tungtawn in ah na piak nop leh Zomi Democracy Fund ah zong thang pia in ah hong pangkhawm in. Tua hi lo a, a mimal ngiat in direct in ah, Zogam galkapte panpih nuam ing na ci a leh panpih ni, panpih ni ci a comments nong piakpiak sangin ah, hong sem un na ci a na sem nop takpi a leh, hong contact le uh cin koi takah panpih ding na hiam cih pen bel kei a kipan hiah a kuamah peuh makaite in ah hong ki-guide thei peuhmah ding hi cih a thakin ah hong gen beh nuam ing. En, hih ni, hih ni cih tawh a kihih nawn kei a, tuni ciang dong, kei mimal a kipan makaite in ah i kihelna mun nih mun thum ah om khin ta a, i min zong dawk kawikawi khin ta hi, i tangthu zong a kigelhgelh ta hi. A thupi ah gulmi khut ah gulman nuam ei mi i tam luat a leh, ai kei leh lawng khat ah i gin ding sangin ei i personal interest, party interest khawng i ultungsak luat khak a leh, Kawlte pau le nuakuai in ca kaih le a cih mah bangin ei pen a gina lo pen kisuak ding, Federal Army hong kiphut le zong ei minam dangte khut nuai ah ki-om thei ding hi cih pen a thakin phawk ni. En a thupi ah tulian laitak ah political front nih a om mah ta, naingan lama front ahi zongin city lama front peuhmah pen, bangbang hi leh sanggam unau lai zom khat minam khat hihna tawh i pankhop ding hun hi cih tua. En a tawpna lamah kong hanthawn hi en la. En, tua pen Kawlte i cih bang dan in ah, အရေးတော်ပုံ အောင်ရမည် ai kei leh, အရေးတော်ပုံ pen lawhcing ding hi ci a upna tawh a pang hi loin, အောင်ရမည် lawhcing loh phamawh hi cihna tawh lawpna, thangahna, lunggulhna hanga i gen tohtoh suak in, a langkhat leuleu challenge pen tampi tak om hi, Dr. Do Khup cih takin, zuanpi takin, dena ama hong cih mah tawh, Hia lawmte, sanggamte khat in a mimal lian zong kong zon kik leng mu nawn keng in ah, tua no P1, P2, P3 cihte bangmah thei kei uh teh ci-in ah, a mimal in hong ci kei ning in, na profile zong na en pah bilbel ing in ah, bangmah ka theih loh hang, nang zah, nang theih zah mah zong thei lel kha nung cih tua hong gen ngam ing maw. Tua khit ciang tuni, tuhin lian tak ka mapang zah ciang uh nang lian in pang hi lecin, tua zah sawm in ah, tawm khat thu comment tampi hong pia kha thei ni teh. Tua khit ciang Pu Suan Pin P1, P2 a cihte zong na study phapha lecin, tuate pen thuthuk takpi ahi lam, ZIUSA Talk Show tung panin a direct in hong dawng nuam ing. Nang theih val ka theih loh hang, nang theih tan bel thei peuhmah nung cih ciang bel, hong challenge ngam ing hei mata. Tua khat hi hen la, tua khit ciangin ah, tua khit ciangin ah, den ciang hia, Dr. Do Khup ai zong, Pu Suan Pi ai zong, final thought mate, kam khat kam nih hong gen nop lo le hong kigimsak lai un ah. Dena i gen maw, ZRO ai zong, ZRA ai zong, Kawlgam sung ang lut nai lo hiam, tu bang lut khin hiam cih tawh kisai. Kei zong thei nuam mahmah bilbel ing. Tuipi gal khat a i om maw, i om man hiam zong thei khang in, i gal lunglutna zong bel pawlkhat ta dingin, no, tuipi gal khat a omte na om mawk lel un ci-in, a hiang i theih gige ding khat ah. Minam dangte na mau, minam a ding a phungvuh laitak uh hi in ah, a Federal Army zong i theihsa mah bangin ah, Kawl minam buppi, i kibel pawlpi, ka gen sang gen kei ning, Kawl minam buppi in galkap nei nai lo ahih manin, amau galkap om lopi a Federal Army phu ding pen hi thei lo cih mu uh. A langkhat ah a hoih lo lamin gensak le ang, Lumyuji Wada a enna tungtawn in ah, mualtung mi teng bek tawh kiform ding pen deih lo uh cih pen, CRPH i movement en leng kitel mahmah hi. Tua hi teh, amau i galkap, Kawl minam galkap pen, hi People Defence Force tungtawn in a deihtak hong kip takte, a langkhat ah kumpi hong phut ding tua, le taina pa, taina le ne ka phoi si tong gawm dingin, a kigawm thei tengin army hong ding ding dan hi in ah. Tua mah banga ei Zogam a dingin ah, i din nop laitak ciangin mah ZRO te koi a om hiam ahi zongin amau mapanna pen ei bek hi khangin Kachin ten zong tua na hu ngaih na thei uh. Amau background ah, a kisuksiat lo nading man gen le hang, numei naupang in i theih mata. Kachin pen bel Sen kumpi i khutnuai a tampi tak om influence om ahih manin ah, a Sen kumpi i paktat lo a gamtat ding uh la haksa. Tua mah bangin sanggam Chin te, ci mai ni Khalkha Falam te, CNF te bang zong na pilvang mahmah uh in amau political lam hi ta leh experience, city lam experience na hau mahmah uh ahih manin, i gam pen Federal Army i phut a, Federal gam i phut a le zong ei gam ei mah in i huk ding le i kep ding ahi teh ci-in tun a fan base khempeuh uh pen bel lawng khat a gingsak in ah, a tuamtuam a gingsak lo, ei khua kipawlna kipawlna tuamtuam ci bang tawh leng peuhmah lo in ah, vaihawmna khat le ngimna kician khat tungah siksan uh in ah, a million lang bang a ngah ding uh hi ta. Tua na ngimna uh pen etteh huai peuhmah. Ahih ciang a gam hong hoih ding ahi teh ci zong hi lo. Galkap in hong zo ding ahi teh ci zong hong lel ding ci hi lo ahi teh. A federal i deih khin nungsang federal army i hih theih nadingin ei minam army pen phungvuh ding hiam cin na hanciam. Ei zong tua hanciam ding teh ZRA te phungvuh ding hiam cih tawh kisai in ah ngaihsutna tuamtuam om, amau lam panin zong dena Kachin KIA te ka gen mah bangin haksatna tuamtuam om hi cih pen, ZRO i political advisor khat ka hopihna tungtawn in ah haksatna tuamtuam ah India in pen Security Council sungah a galkap lamah a na pang ahih manin, a tua mun kikal ah geopolitics ka kalsuan ahih manin, Kawlte pa le pawt ding in ah hih ci ba kalsuan ding Eastern lam front line ah kalsuan ding uh haksa. Ahih kei leh kalsuan lo hi loin bang ci ding hia, pilvang taka a mun a mual ah ahih kei leh CRPH tawh pilvang taka kizom zaw dingin ei mun ah en a gam ah kiptaka na len i mipihte tawh na tonkhawm ding cih pen a ngimna dan uh hi cih kei gal theihpihna ciang hi hen la. In tua mun ah amaute tung ka thusunna khat zong hong man zawh vua le ahih kei zongin, khua le tui, minam sungah makaite zong kipawlna tuamte ka thusun sawm ah ka thusun laitak in ah tua in bang hiam cih leh Kachinte bangin zong, thautaw te a tuamtuam a minam tuamtuam om, kipawlna tuamtuam, political party tuamtuam om ahih ciang ei Zomi sungah zong hih ci bang dinmun ah federal army, federal gam i phuh theih nadingin, mapan khop theih nadingin mata, front line khat ahih kei leh, coordination committee khat ci ding maw, political coordination khat bang om dingin, bang, pilvang taka i sep khop theih nadingin maw, i galkapte zong tua sung om ding, tu lian laitaka Zomi political, Zomi People Defence Force ci a phut ding ci a, a hanciamna ngaihsutna tuamtuam omte ahih kei leh, Zomi Security Force ci bang zong Kawlpi zang Security Force ci khat kammal khat zang ngel uh hi na. Tuate tawh bang ci dia lawng khat ah i gin theih nadingin i gawmkhop theih nadingin ah kiholimna khat nei lo phamawh hi cih pen ZIUS lam pana zong ka thusun hi in ah tua pen sawt lo in ah bangbang hi leh a diakin tua ci bang kaihkhop theihna i neihsa hi maw taw 2019 a Kuala Lumpur ah leitung bup Zomite minam khawmpi sunga kihel political party tuamtuam pana makaite, CSO pana makaite ahi zongin maw taw pawlpi tuamtuam pana makaite in a lunglut tengin khatvei peuhmah holimna nei in ah tulian laitak dinmun tawh kituakin koici kalsuan ding hiam cih tu le tu in ah vaihawmna i neih zawh loh hang kithutheihna, kithuminna ahih kei leh kitheihpihna ciang nei leng cih tua khat ZIUS lam pana hanciamna khat kinei hi cih maw tua khat ZIUS talk show sungah mailam kalsuan zia ding lunggulhna zia khat hong gen hi ning in tua a za khate na zong i mun i mual ah ngaihsun in ah maw taw bangbang hi leh i kikupkhop lo phamawh hi. Election politics ah pawl party tuamtuam partisanship i nei phial zongin tuhun tu laitakin a federal a phut ding, federal army a phut ding hi lehang ei mun ei mual mah eimah in ah i huk kul le i gam self determination pen bel self support le self develop mah i hih kul, self policy advocacy mah i neih kul maw taw self defense mah i neih kul ahih ciang tua teng coordinate thei ding mah hong thupi ahih ciang no tuipi galkaite kisai kei nong cih khak lua leh Kachinte zong tuipi galkai mah ah makaih zo hi cih pen thei ang. Arakante zong a mun a mual ah a galkap a om hangin ah a makaipite zong ei tawh kizom lehang manlang mahmah zaw hi cih pen bel thei hang maw taw. Tuate thu thuk tampi tak om ahih ciang tampi gen nawn kei ni. In Karente zong amau a Thailand a kipan a US dongah kizopna na nei uh hi. A tuipi galkai geography tawh zong kisaina om kei in minam khat i hihna tawh i dinkhopna pen phungvung semsem ni cih tua kong gen pen om mah ni. Dr. Do Khum nang final thought ci ni in ah kam khat kam nih na behlap dom le nang hun hong zang in la tate Pu Suanpi. Lungdam ei moderator pu, kicing khin peuhmah in ah lungdam huai in, tua hi ei in ei a local vai na ngaihsun leng kitelsiam ding suak lo dia maw in ah Kawlgam lamte zong a nisim mah in ah a US lamte in ah zong i mu thei kei ung cia ei zong i thanem hun le i heh hun i awkhat hun om hang a phualate zong amau a tuak taktakte hi zaw dan in ah no bel hong ci leuleu ding dan suak in ahi zongin ah hih bangin ah hun haksa hun i tuah hun ciangin ah zong i kipau khelhnate ci mai le kamsiam lohnate khong ahi zongin ah a kuamah peuh in ah kitelsiam ding zong pen thupi in ah sa ing in i buai ciang pen vai khat peuhpeuh zong a kingaklah mah hi in dan hi in ah kei bang Twitter khong Facebook khong ah Angel in ah US khong in ah ahi statement khong bang khong khah peuhpeuh le statement deih nawn kei ung, hong sim un bang un cih dan hong hi kei in ahi zong a US zong amau i a politic le a vai tuamtuamte kan leng amau zong amau i buaina zong nana om tek in ah amau i political paizia zong a tuam khat in ei Kawlgam dan pen ngalkap khut sung mah khang pah khang vive hi ciang a vai khat peuhpeuh pen a ngalkap vai mah a van ding kisa thei in a US pen tua hi lo in Kawlgam khawng a kipan cih thadah hi sunga US a vai khat peuhpeuh zong a kidebate teng tawh kini a kipan hi in ah a sawt ciangin ah zong a bill hong pass in ah tua pen amau i paizia le a hoih zaw ci amau san dan suak in i Kawlgam thu zong tua dan mah hong khahkhah to dan in ah in a beisa bang hi leh US le a pawlte in ah ambassador teng in ah hong khah ahi zong tu in ah defense lam teng kakuai UNC choh teng in ah hong khah cih dan in amau zong hong bang ci dia a kim a pam ah hong huai kei in tua khit ciangin ah New York City ah zong tuni mahmah Military Alliance in ah Hong Kong khawng a tuamtuam gam tuamtuamte maw hiah Tibet khawng Taiwan khawng cih le Thai cih teng le Kawlgam teng kipawl in a sanda pia khawm cih khawng bang khawng hi dan in a huampi dan mah hong hih to kei in ahi zong a phual a hunte omte in ah bang ci dia thuak in ah a vai tuamtuam om in tua khit ciangin ah Africa lam ah zong buaina ei zah in a buai lo hang zong na buai veve tua teng khawng mah zong a US khawng le tuamtuam UN khawng zong a na van hi in Africa te bangin a no US te in a hong phawk kei uh teh ci a, comment bang a khak zel na tam zel ci dan hi in a, ei buaina le ei paizia dan a tuam tek om ci tua i kitelsiam ding. Tua khit ciangin a zong ding a moderator pu le ED pun zong ngen khin a, Zomi dinmun koi dan hi ding cih zong i kikup i ki-awk khat zong a thupi tek hi in, a hun zui in a zong hong lem toto ding in a lamen hang in a tampi tak zong in, a kuama tek thu kigetsak in a vai khat peuhpeuh i kitelsiam ding le i dinmun zui in a zong a kigen tek zong dan suak in, US in ama dinmun dan a gen, Kawlgam lama ten zong i hawmthawhna, i ngaklanate zong telsiam ding in a lamen ing. Tua hi in i mun tek pan in a kitelsiam ding. Tua tawm hong gen beh nuam ing ei. Lungdam ei. Ma ei, thupi peuhmah ei tua zong. Ya, ZIUSA Talk Show hong en a kuamah peuh in a hun nunung ciang bel ngaihsutna pulak zel sam hang in. Tu lian laitak pen typical bek, Kawlgam sung bek hi kei, typical khat a om Zomite khempeuh zong. A zingsam i thawh sim a i et masak pen Kawlgam ah bang thu piang hiam ci in a, i muh khak bel thu a om ngei peuhmah lo. Sisan naisan luanna, galkapte kheltatna, bawlsiatna, uangtatna vive hi in, i lungsim zong a so sam a kitho hi in, kampau mukpau a kipan. Hih ZIUSA Talk Show le Zomi Innkuan kipawlna sung bek nangawn hi kei in, khua le tui sung bek hi kei in, innkuan sung nangawn, i naupangte nangawn ci mai ni maw. Dena i et pen bel galkapte gillona thusia lasia teng in, i gei ah naupang, i naupangte khatpeuh i lungsim bang hong tak kei le bel, i lungsim in i dawn dan, i kampau i dawn dan pen bel hong tuampi khat hong hi ta maw. I naupangte bang zong lamdang sa mai ding zah dong in a, i kam khak hong zong kizang kha thei, gamtat zong uang thei ci hi in, a kuamah peuh hih mun ah mi khempeuh a stress ai kei le, uang ai kei le, kithuak lai ahih manin, a diakin hih bang a talk show te sung a comment tuamtuamte kidawnna ai kei le nong comment nate ko zong hong respect mah bang un a, a kuamah peuh in zong ki respect ding hi hang ci hong gen beh nuam tak ding e ken zong. Pu Suanpi nang final thought. Ai, nong sap lai la hong gen lai pak ning in ama tawp kam khat kam nih bek ci ni na. Khatna i ngimna, i tupna kibang limlim le thupi sa ing. In cihnopna i minam le i gam a ding i tup i sawmna hong hih tek ding thupi e. In i sepzia, i bawlzia bel zong a kilamdang hun om kha in cin, ahi zongin ah a tawpna ah a gah a ne ding pen i gam le i minam ahi ding khatna ah thupi. In a nihna ah denai cih dan in ah minam a om takteh, minam a om hanga tua minamte kipawlkhop nadinga federal system a kibawl ahih takteh, federal system i gen a, federal hoihsa a, federal tawh pai ding, bangci le propaganda ci ding maw, campaign ci ding maw, i gen le bel minam thupi lo cih om thei lo ding hi. Minam thupi lo i cih leh pen unitary, a dang lai-a U Ne Win hong paipih dan mah propaganda ai kei le campaign ah i paipih ding hong thupi ding, bang hang hiam cih leh i gam le lei pen i minamte neihsa a omsa ahih mana maw. In tua bang hang hiam cih leh tangthu i et takteh i gam minam federal te deihten a genna ah Kawlte ukna nuai a om ngei lo hi hang a ci vive mana federal a kibawl. Ukna khat nuai ah a om ngei lo, a om ngei lo minamte a kipawlkhop theihna dia federal kibawl ahih manin ah tua hi hi in ah, a tawpna dingin ah haksatna i tuah takteh, tua haksatna siangsak phot ni in, tua i siansak khit takteh a damdam in ah, a tuate phi sianto ni i cih ciangin ah mi citak vive, Zomite dana mi citak vive kithuah hi lehang bel khonung buai om loin, ahi hang i pu i paten Kawlmang thu akpi in phiat mai ci-in ah, Kawlmang thu pen akpi in a phiat mai thei mah hi. 1947 kuma thukimna pen kum khat hal lo a a kiphiat mai ci mai ni in maw. In tua hang tawh suahtakna kumpi ukna nuai-a, Kawlte ukna nuai-a a om ngei lo khat pen ama ukna nuai i tun theihna, kum khat sunga i tun theihna pen i kimual luat man, Zomite dan dia mi i sak khak man hi inah, tun zong bangbang ahi zong inah ei a ding gelkhol kawmin ta in maw, tua tu tunga taktak ciangin ei a ding gelkhol kawmin ah mi tawh i kithuah siam ding bel thupi dingin kei bangin mu ing. In hih suahtakna ngah photphot le hang tua khit takteh ei teng kikum inah i saseh tan hawm tek ni ci-a, a Zomite dana mi citak vive, gentleman agreement ahih kei leh mi citak vive kikamkum hi le bel hoih ven cin, i lawmte nong ciampel cia en le a tha zo nawn lo i cianga a tawpna a pen bangci dia a kitottot hanga kitawng khia zo lo cih dan hi inah, tu tunga ciangin ah zong tua dan chance khat, opportunity khat hong om kik theih leh, hong om kik bang ahih zenzen leh, galkap kumpi tawpsak photphot, beisak photphot ni in tua khit takteh i sahuan ding dan, i satante i sehhawm ding dan kidam kupkup ni cih pen guarantee amah khan om nawn ding hiam cih a beisa hun a pana i sin theih ding thu hi cih tua teng thum tawh ken hong gen nuam ing e, lungdam e le. I mai thupi ei Pu Suanpi i gengen thu hi in madaw, tun zong khatvei tuak kik dingin, beisa tuak ngei in, tuak ngei napi hangin hih kawm pen i tal tawh phu le hang, i lu na lel hi cih khatvei thei a, nih vei thum vei i phuk kik a, i kipuahphat kei a le ei a hai hi ta hang a cih mah bangin madaw, en tun a nih vei thum veina hi ta hi ciang i cih theih zel bangbang hi leh pilvang tak man kalsuan ding hiam. Gul bangin pil ding, vakhu bangin migi ding a cih mah bangin ah, en, i minam lah mah bulphuh ding. Tua mun ka cihte pawlkhat in tu lian laitaka om galmai samai ah a tai mataw, a luang a pai, a luang a kham ngam i khangno makaite, bang ci ding a, thusim lohna ning khat zong om pek mah lo. A hanciamna nak thupi lua. En kei bang, ka kizak khak sunsun, ka kithuzak khak sunsun te, bang na ci uh hiam, na lauhuai uh hiam cih khawng zong na dong thei zel ingin, zong lauhuai peuhmah a din mun uh maw. En, tua sa lauhuai zaw kan lai-ah kimat kisatna khat om hen la, bawlsiatna thuak leh kimai ni na, bawlsiatna thuak a, a nuntakna pailawhte pen heh tihuai zaw kan lai hi na. En tua mahmah ei mi sungah a diakin citawm, ei minampi citawmte a dingin ah, a om lo nadingin i khangnote a ding, khangno makaite a ding thu ngetsak ni. En i panpih thei mah, sum le pai tawh i panpih thei a le panpih ni. En zanin ah makaite khat tawh kiho ingin, en no e le fund e le koi ci ngah ci, fund bel kim le pam pana hong kihu sunsun le ko i nei sunsun tawh hi in cin. En i zakna ciangah i la sanggam, Khalkha Falam ten bel amau tampi tak na kihu zo in ah, tua ci bang khangno makaite a diakin Yangon panin ah, thusim mai phia zongin kong zingah zong om khin in lum lel ingin ah, en Khalkha Falam sung panin ah, galkap sin dingin maw, Karen te nuai-ah, Karen te huhna tawh sin dingin 50 val bang, to masa kuan khin ta uh ahi ve. Tuate bang pen gamdang a kidong sum le pai teng tawh a deih bangbang uh a kivaihawmsak a kuan uh hi. Ni thumna lam a om teng pen CNF lamah na kuan khin ta uh hi. Ei a kipan dia kithawi lenglengte pen a gamdang a sum tampi dongte napi ung amau khut sungah kiciansak a tung nai lo ahih manin ah, ZIUS board sungah zong ka na thu sungah bangbang hi leh hihte pen, i nau i tate bek hi lo in mailamah Zogam makaite bek thu tu le tu in a nuntakna uh a pia hi a. A social media, Facebook ah comment a pia zong tam, huh ni, panpih ni a ci. Tua a ci cite bel a tamzaw amau mahmah na kisit kik le uh, ei a kipan kisit kik le hang. Mi khut tawh gul a man nuam, mi huh ding, huh ding pen a deihsak ci ciang bek in ken huh ni ngei a ci khat zong om tuan nai lo. A huh ding a ci sunsunte in ah, kua tungah huh ding kicin. A na kisap le hong gen ung, ko zong gaih thei hi ung. Maw taw, a kile, Zomi Innkuan USA i democracy pan a zong na panpih un. En tua munah hong muang lel un, ZIUS i kalsuan luhek zia pen a beisa uh in ah, cyclone kum in tungtang in ah US dollar 100,000 val bang zong ki-manage in ah, sei in ah ti ciah tuni dong mah limtakin ah, planning kisuai a. Hih lamah US gamte in ah amau standard kha format ci ding hi a, NGO khat in ah i fundraise na hi ta leh, a zatkhiatna hi ta leh, review hi ta leh, audit hi ta leh, maw taw, kician taka a neihna style ahih kei leh tua dan zia le tong mah kizui a a kikalsuan ahih manin ah nasepna khat peuh ah, kal i sapna khat peuh ah trust i kineih a kalsuan ding zong thupi peuhmah hi. Direct in ah a panpih nuamte in zong kitheisak ni. A thei zawte tungah zong hong gen un la, ken thei zaw ing hong ci un la. Tua mah bangin ah tua ci leng hoih ven tawh cih ciang kikupkup ciang tawh bel na piang nawn loin, an ko tuni a kong gen uh bel talk show ahih manin hih ci bang dinmun hi ci hong gen bek hi un. Na tampi kivaihawm khin ta hi cih tua a tawpna hong vaikhak ning in. Khai leh tuni lungdam peuhmah ei. A diakin Kawlgam sunga om Laizom, Zomi u le nau, nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh sisan naisan luanna panin le galkap kumpi ahi zia galkap migilote i bawlsiatna panin nungta Pasian in hong kem hen la. A kuamah peuh leitung kiuliam Zomi khempeuh hih COVID-19 pulnatna panin zong dal hen la. Cidam lungnuam takin zing vaihawm zo dingin thupha hong pia hen ci-in a tawpna ah thu ka ngen a. En tuni a kigen thu le late, ZIUSA i mabante ED pu in ah ama panmun pan a gennate pen thu kician press conference, press release dan a hong gen hi in, tua lo Zogam galkap thu a kipan CRPH thu ahi zongin, Kawlgam dinmun ahi zongin, US politics current issue ahi zongin ka gente uh ko i muhna ciang le ko i theihna ciang tawh ko i mimal muhna a hong kum hi ung. ZIUSA kipawlna i sandan, ZIUSA i muhna cih hi lian lo hi. ZIUSA talk show sungah kihel a kuamah peuhte i mimal muhna le sandan hi cih a nunung pen ah hong gen nuam ing in. Zogam maban dingah mapang a kuamah peuh, a makaite, tanute, a sum le pai a kaikhawmte, a piakhiate, nungta Pasian in thupha, vantung thupha, leitung thupha hong pia ta hen o. Lungdam ei, mangpha, sunpha vo le, cin ei le, lungdam ei. Ka seppite tungah zong lungdam ing ei.